dalam semangatmu tegaklah berdiri, terbanglah kau tinggi. Inilah saatnya. AIS Play รวมความบันเทิงคุณภาพเปิดความสนุกทุกที่ทุกเวลาส่งต่อความมั่นใจสู้ไปด้วยกันนะครับ In the final of the men's 4 hurdles, I was perhaps more in hope than expectation. I was doing a few little stat numbers this afternoon in my hotel room, just having a look at Kevin Young's world record. I don't think it'll go tonight, but I do think Samba is in the kind of form where at some stage this season, perhaps in more forgiving climbs, he could well break Young's world record this year. He is that good, and it's fantastic for the Asian Games that the very best man in the world this year over the 4 hurdles has decided to come and compete here in Jakarta. And of course, I love the long stuff, Martin, you know that, so I'm really looking forward to the 2 steeplechase races coming up a little bit later on before we get to the heats of the men's 800 metres. There's a few cheers going around the stadium. She's on the big screen and she's a little bit embarrassed. Do you know, I went for a run this afternoon. I hadn't realised the first time I've done anything other than hotel and track. They are such friendly people here in Indonesia, aren't they? I mean, it was packed where I was trying to jog along. I was getting in people's way as they were coming back from work. All were smiles, all were waves. They're very, very friendly people, and they're clearly so proud to be hosting this 18th edition. Yes, we've seen that, particularly in the morning sessions when a lot of youngsters come along here, and they were here in quite significant numbers this morning. Yes, get him in young, get him interested young. She's just seen herself on the telly. He's wearing a fleece. She must be absolutely boiling. Well, you can see the barriers are out there for the first of the finals. That will be the women's 400-metre hurdles, which is due to go off in around about 25 minutes. Before that, we'll get underway with the women's long jump final. But before that, we are going to celebrate some of the achievements of last night. It was a cracking evening. It certainly was, and one of the big finals, one I was lucky enough to oversee. It had its controversies and it had its funny moments. The men's 10,000 metres, that's coming up shortly, where the winner lapped absolutely everybody apart from the runner-up, something that I have never seen before in a major championship, and probably won't again, just because of the varying nature of standards. So they delayed it last night. They've had to wait almost 24 hours, but the 3 medalists are about to be crowned. A chance to reflect on a race that was at times ridiculous. We were looking all round the track. We had to double check our maths. I had to check with the producer once. Hang on, is he about to hit the bell or is he about to win? It was a funny old night. Hassan Shani, Bahraini, expatriated Moroccan, came out on top. He and Chirobi, the expatriated Kenyan, now flying the flag for Bahrain, did most of the work together before he managed to drop his teammate and stormed his way to the gold. The dignitaries stepping forward to make the presentation. We've got quite a few medal presentations tonight, so the whole organisation should be pretty slick by the end of the evening. Well, he crossed the line in 4th, but there was a disqualification for Lakshmanan Govindan. So Xiao Ren Zhu, just a shade outside his PB, collects the bronze medal. It was a brutal night, and he will treasure this medal for a very long time. Could be a good platform
from which to advance in the future. Zhao Renzu is the bronze medalist. Well, there were various standards on show in that 10,000 metres. But as for the two men representing Bahrain, genuinely world class. Abraham Cherobin is the third fastest half marathon runner in history. He lived with the blistering pace of his compatriot for most of the race. And then when the man to his left, to the right of picture there, when he went past him, Cherobin's spirit was broken temporarily, but a fine silver medal for the former Kenyan. I wonder if he'll have a crack at Zerzanay Tedesse's half marathon world record. I think he's good enough. And the winner, he was absolutely relentless last night. 28.35. We know he's gone a lot faster than that. The conditions were really tough. It was never going to be a night for fast times, but it was a night for brave front running. And when he dropped his compatriot Abraham Cherobin, Hassan Shani was not to be beaten, victorious by the not insignificant margin of around 25 seconds. So Hassan Shani flying the flag for Bahrain. What a fantastic games they're having, especially here in the GBK Stadium. Yet another gold for him and yet another gold for Bahrain. Ladies and gentlemen, please rise to the national anthem of Bahrain. The three medalists from a fascinating, topsy-turvy, very memorable 10,000 metres. Chani, Cherobin and Zhao. Martin, you are an Olympian. You were in '84. I'm keen to get your opinion. Back in the mists of time. This is, well, you're always an Olympian. No, that's very true. Yeah, we got three men on the podium here. Only one was born on the Asian continent. Now, there are so many different reasons for people moving allegiance. Chani, Moroccan by birth, Cherobin, Kenyan. As a former athlete, do you have a problem with that, or should we just enjoy what we see and not really worry about the birth nation of the athletes performing in front of us? Well, I think that, I mean, there are 2 points to make here. One is that I think the IAAF is starting to look at this and see that there have been 1 or 2 concerns and, dare I say, 1 or 2 abuses. But I think we have to offset against that the fact that we're in a much more mobile world. The migration culture is a global phenomenon, where if we go back 30, 40 years ago, things were very, very different. People are migrating all the time. I mean, I've done it myself. And I think that we do have to be sensitive to that. And I do know that the IAAF, as much as they have been concerned about 1 or 2 things in the past, they've also said, look, we live in a real world here. And not only are there real human rights issues and frankly, legal issues, there are only so many things that you can enforce. And I think, therefore, what we have to do when we're passing comment on it is to pass some sort of ethical judgment, which is, has there been an abuse there of this migration, or is it simply the way of the world? And which is why I think it's a very thorny issue and why we must always err on the side of caution before we actually
damn, because there has been quite a lot of this in the media and what have you over the last 10 or 15 years, where some of these moves that athletes have genuinely made for lifestyle reasons just as well as perhaps other reasons. Yeah, it's very well put. It's a complicated one, isn't it? And sometimes there are very, very valid reasons why people switch allegiance. Love being the most powerful. Was it Kip Keita who won at least 2 or 3 of his 800-meter titles for Denmark? That's because right. he met a Danish woman and he got married and his life was in Denmark. So he was proud of being Kenyan and an adopted Dane. That's right. We might have seen in the sprints here, Cambridge, the Japanese. Now, he was a product of a marriage between a Jamaican father and a Japanese mother. He was actually born in Jamaica, but moved to Japan relatively early in life. Now, that perhaps is a phenomenon that is more common nowadays than maybe it was 30 or 40 years ago. And it's quite appropriate that we entirely embrace that. So many talking points, so many happy smiling faces in the stadium from many nations around the world, not just here in Asia. I don't think they've instigated the kiss cam scenario yet. If you're not familiar with that, it's some people who are old school don't like it, but basically I can't remember where I first saw it. It might have been Daegu, the world champs in 11, where you put 2 people in the shot and they have to have a little kiss. It doesn't have to be on the lips, it could be on the cheek or whatever. And they go up on the big screen and it causes all sorts of amusement. There's a cartoon heart that's put around the image. I don't think we've seen that quite yet, but some commentators I've worked with really hate it. I'm kind of in the middle. It's quite funny, but not when it's done 15 times a night. But these people are having their moment to shine, or not if they're too busy on their phones. Should be a great night this evening. Plenty of waves and plenty of excitement. There is a lot to come this evening. Well, we promised you a few medal ceremonies. And we have several still to come this evening. The next will be the women's shot put. That will be coming at some stage soon. Whilst we are still waiting, Martin, as a former 400-meter hurdler, Samba has just been, well, Samba and Varholm have been absolutely electric on the Diamond League circuit this year. And then you've got Kyron McMaster from the British Virgin Islands. It's a really exciting time for the 4 hurdles. Do you think Samba will at some stage soon, not necessarily tonight, can you see him breaking Kevin Young's world record? He might do. I mean, that's a little non-committal. I mean, also bear in mind, we've had a time of 47.02 from Rai Benjamin over in the States, who's another youngster. And that's exactly the same time as Edwin Moses ran when he broke the world record in Koblenz, you know, 30 odd years ago now. It would stand to reason, having run 46.98, he's within 2/10 there, so what's that, a little more than a metre. And technically, there are still many ways you can improve him. So I would say the chances are he will,
But, and particularly when you consider the improvement that he's made, I mean, he's improved by well over a second on a time that was set at altitude. Very exciting. Samba coming up in the 4 hurdles a little bit later on this evening. Right, the 3 medalists have been waiting, as have we. But we're ready now. Presentation for the women's shot put. Gong Li Zhao on the left and Gao Yang 154 on the right. It was a 1-2 for China. It went pretty much to the form book, to be honest. Gong Li Zhao has been superb this year. She's really reveling in the absence of Valerie Adams. Well, Valerie Adams is returning to form after maternity leave, but it's taking her a little while to get back to the giddy heights that saw her undefeated in major competitions for so long. Well, the bronze medal went to Noura Jassim of Bahrain. She was 8th 4 years ago, and upgrades to a bronze here thanks to a throw of 17 meters 11. So many medals for Bahrain here in the athletics, and plenty more to come, you suspect. Gao Yang, an excellent competitor, former World Junior silver, Asian Championship silver medalist, 4th in the world indoors earlier this year. Just can't seem to beat her compatriot. But this is another excellent move in the right direction for her. Another major medal. Silver with 17.64. She was a long way shy of her compatriot, over 2 meters. That's how good the woman in the middle currently is in Asian and global terms. The defending champion, the reigning world champion, the Olympic silver and bronze medalist, Gong Li Zhao, is once again the Asian Games champion. Silver 8 years ago, won it in fine style in Incheon, and at the moment, outdoors, she is quite literally unbeatable. It's been a sensational season for her. And now she will, once again, as she did 4 years ago, get to hear the Chinese national anthem. Gong Li Zhao's great career goes from strength to strength. Wonder if we'll see her in the Continental Cup early next month. That will be the climax of the season. Next year, the climax of the season won't be until something like the 28th of September. The world champs coming to Doha very, very late. The Americans have moved their championships, their famous championships, back by a month to accommodate the fact that athletes will have to maintain their form right through until early October. So we've had a couple of medal presentations, and we've got some great action tonight on the track and in the field. Men's javelin final. No Indian has ever won this title, and we have the Asian champion and world junior champion Neeraj Chopra going for India. He's the Commonwealth champion and the best thrower, the best junior thrower of all time. It's a really good lineup, this field, actually. Arai of Japan got the silver 4 years ago. He's an 86+ meter thrower.
Sheng of Chinese Taipei is the 13th best thrower of all time, 91 metres. I wouldn't necessarily be expecting him to produce that today. Nadeem is another good athlete from Pakistan, national record holder, 8th in the Commonwealth Games. And Magur of Qatar, the former Egyptian, Asian Championship silver medalist last year. This is a fine, fine field. Will it be the first time an Indian has won this title? Certainly, Chopra will be hoping that is the case. Well, meanwhile, over on the far side of the stadium, we have 11 women gathering for the final of the long jump. And there's a real chance here of Indonesian success. Maria Natalia Londa, the second name on that list, the defending champion. Also, look out here for Bui. She'll come over on the, there she is, bottom of the second page, the Vietnamese, the silver medalist 4 years ago. That was a final where they were jumping in the sort of middle sixes. 6:55 won the title 4 years ago. So 11 women will go through 3 rounds. We will then take the leading 8 and they will have another 3 rounds. So just going through the presentation of the athletes, look out for Lu Mingjie, the Chinese. There she is. An athlete who's never quite fulfilled her potential. She jumped 6:74, which is world class, at the age of 16. Has only just gone a little bit further than that since. That is Zhu Xiaoling, 10th on the list, and there is Bui, the silver medalist from 4 years ago. Well, the world record goes back to the former Soviet Galina Chistiakova, 7:52. There are men these days who win competitions and don't jump that far. Hey, do you know what? I meant to mention this to you, Martin, over a beer, but we haven't had a chance yet. How cool at the European Championships, you were there, that Heike Drechsler was there volunteering to sweep the sand. I thought that was a really nice touch. Yeah, the Heike Drechsler, who is doing quite a bit of coaching these days. And by the way, with that long jump, we've got Londa, as Martin mentioned, the Indonesian defending champion. She's bidding to become the first woman to successfully defend this title in 28 years. So there's a little slice of history on the table there for the homegrown star. Long way to go. So that first track final will be with us in just a little more than 5 minutes. So we have the preparations for 3 finals getting underway as we speak, with the throwers on the infield. We have the long jumpers. There we are over on the far side, and this is the first of those. That's Thi Nguyen from Vietnam. Oh, well on the board. Now, does she get a white flag? She does. Well, she's certainly got her check marks right early on. Not expected to be among the leading contenders in what is a straight final. Well, do you know what? That looks to me, well, that's over the board. You can see her toe is over the board, and this is something I've discussed with Jonathan Edwards in the past. These days, we allow ourselves to be driven by the by marks on the plasticine. Now, we must bear in mind why the plasticine is there. It's there to aid officials, not be the ultimate arbiter. If your toe is over the board, it should be a no jump. But those are the rules, aren't they? It has to be an indentation on the plasticine, so she'll take that. Now, here we go. Maria Natalia Londa, the defending champion. But that's not my understanding of the rules. You just have to be not over the board. But then that one should have been struck out. Absolutely. And if you ask Jonathan Edwards, he would tell you as well. Oh. The plasticine there is to guide officials, not to be the ultimate arbiter. Well, that debate will continue. Here's Londa with the first jump, miles behind the board, so no danger of the plasticine being a talking point there.
This is going to be very hard for her to defend this title. PB 670. She's jumped 652 this season. It's a really good standard, this final, Martin. Many Asian Championship bronze and silver medalists. We've got junior medalists from over the years. This is going to be a tough night if she is going to defend this title. Yeah, you're right, with women here capable of going well into the 6.5s. And it would be great, wouldn't it, for the hosts if Londa comes away at least with a medal here, as we see 318. Nina Varakil of India. Just the third jumper. So 618 at the moment leads in the very early stages of this long jump final. Fairly decent hang technique, but there was just a suggestion she was reaching for the board there. Maybe felt that as she got into those last few strides that she was just a little short. Yeah, she's reaching. Yeah, there's the... You can see that, can't you? She's given back 13 centimetres to the board, which at this level you can't really afford to do. .641, well, it moves into the lead, and you know what? That's promising for the future. This is the first of 4 track finals tonight. The women's 400-metre hurdles. Kemi Adekoya, going in lane 6 for Bahrain, is the defending champion and the favourite. Watch out for Quach of Vietnam on her inside in 5. She set a national record in qualification yesterday. This is Dipna Prasad from Singapore, PB in qualification. She'll need another one to get anywhere close to the medals, but she's done brilliantly to make this big showdown. Anu Raghavan of India, Asian Championship silver medalist last year, 25 years of age. She's going to have to go out so hard, because here's the favourite, Kemi Adekoya, world indoor flat 400-metre champion 2 years ago. The defending champion stormed effortlessly to a games record in qualification. Surely there'll be another. Thilan Quach got a silver on the flat 400 4 years ago in the Asian Games and set a national record following Adekoya in qualification. Eri Utsunomiya, very good heptathlete actually, good qualification. I wonder if Aminat Jamal will get in the mix for the medals here. She's in form, 6th in the World Juniors a couple of years ago. She set personal bests already this year. Janua Murma, the second Indian in this final, 4th in the Asian Games back in 2010. And Huang Yan came through as the fastest loser. She's on the inside, the 22-year-old. This is an exciting race because there is huge talent on display in this women's 400-metre hurdles. Kemi Adekoya has had a very quiet season by her own high standards. That's Quach of Vietnam. They're drawn in adjacent lanes. Adekoya was brilliant value for her games record, 54.87 in qualification, easing down. She's in lane 6. How much faster can she go in her quest for back-to-back Asian Games titles? การแข่งขันวิ่งข้ามรั้วในรอบชิงชนะเลิศครับนี่เป็นรายการสำคัญของการแข่งขันกรีฑาวันนี้เลยนะครับวิ่งข้ามรั้ว400 เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศในช่องวิ่งที่1เป็นนักกีฬาจากจีนช่องวิ่งที่2นักกีฬาจากอินเดียช่องวิ่งที่3จามาลจากบาห์เรนตัวเต็งช่องวิ่งที่4จากญี่ปุ่นช่องวิ่งที่5นักกีฬาจากเวียดนามช่องวิ่งที่6อเดโควาบาห์เรนนะครับช่องวิ่งที่7อินเดียและช่องวิ่งที่8ประสาทจากอินโดนีเซียครับแชมป์เก่าเนี่ยเป็นบาห์เรนนะครับเคมิอเดโกย่าดูครับเข้าช่วงทางตรงสุดท้ายรั้วเตี้ยที่สุดของวิ่งข้ามรั้วคราวนี้
อาเดโควากำลังจะชนะครับป้องกันแชมป์ได้ครับอาเดโควา แล้วเป็นสถิติใหม่ของเอเชียนเกมส์ด้วยนะครับเวลาอย่างไม่เป็นทางการคือ 54.48 วินาทีนะครับคว้าแชมป์ได้ 2 สมัยติดต่อกันนะครับโอลูวาเกมิอาเดโกย่านะครับและเธอสามารถทำลายสถิติเก่าของการแข่งขันเมื่อ 4 ปีที่แล้วได้ด้วยครับ 4 ปีแล้วนี่เธอคว้าแชมป์ทั้ง 400 เมตร แล้วก็ข้ามรั้ว 400 เมตรนะครับนี่ก็มาได้แชมป์ข้ามรั้ว 400 เมตรครับนักวิ่งจากบาห์เรนนะครับขาดครับอาเดโคย่ามีเชื้อสายไนจีเรียนะครับเกิดที่ไนจีเรียเนี่ยดูอีกครั้งหนึ่งครับเข้าช่วงทางตรงสุดท้ายนี่2นักวิ่งบาห์เรนนี่ขึ้นมาคู่เลยนะครับแล้วก็มีนักวิ่งญี่ปุ่นอีก1คนนะครับก็คือเอริอุซุโนะมิยะสถิติเก่าที่อินชอนทำได้ 55.09 ครับหาจังหวะในการกระโดดข้ามรั้วแบบชัวร์แล้ววิ่งเข้าทางตรงท้ายนี่ฉิวเลยครับทิ้งค่อนข้างขาดเลยที่ 2 เป็นนักวิ่งจากญี่ปุ่นนะครับเอริอุซุโนะมิยะส่วนอันดับ 3 นี่อามินัทจามาลนะครับนักวิ่งอีก1 คนของบาห์เรนเธอไม่ใช่นักวิ่งระดับทวีปอย่างเดียวเป็นนักวิ่งระดับแชมป์โลกในกรีฑาในร่มชิงแชมป์โลกด้วยนะครับที่พอร์ตแลนด์ออริกอนสหรัฐปี 2016 ได้เหรียญทองมาแล้วก็ชนะรายการอาชีพไดมอนด์ลีกมาแล้วด้วยถือว่าเป็นนักวิ่งระดับท็อปของโลกในประเภทนี้เลยก็ว่าได้นะครับอาเดโกย่าเราเป็นเหรียญทองเหรียญที่ 5 นะครับของทัพนักกีฬาบาห์เรนในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ซึ่ง5 เหรียญทองที่บาห์เรนได้นี่มาจากกรีฑาล้วนๆเลยนะครับนี่เป็นเหรียญที่ 10 ที่บาห์เรนทำได้ในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้นะครับ5 ทองแล้วก็มาได้อีก1 ทองแดงด้วยนะฮะจากคาเมาทำเวลาดีกว่าการแข่งขันคราวที่แล้วสุดยอดจริงครับเมื่อวานเราก็ได้ติดตามชมการแข่งขันวิ่ง100 เมตรซึ่งเป็นรายการไฮไลท์ของกรีฑาไปนะครับได้ติดตามดูนักวิ่งที่เร็วที่สุดในเอเชียนะฮะก็คือซูปิงเทียนแล้วก็ทำลายสถิติของเอเชียนเกมส์ด้วยสถิติยังเป็นทางการของอเดโกย่าครับ 54.48 วินาทีโอ้โหนี่ทิ้งเกือบวินาทีเลยนะครับสถิติเดิม 55.09 นะครับขออภัยนะครับที่ 2 เป็นนักกีฬาจากเวียดนามนะครับที่หลันควะและเป็น personal best ด้วยครับสถิติที่ดีที่สุดของตัวเอง 55.30 มาดูการแข่งขันกระโดดไกลหญิงครับลูมินจาจากสาธารณรัฐประชาชนจีนครับกระโดดดีตั้งแต่เยาวชนนะครับเป็นอดีตแชมป์เยาวชนโลกสำหรับสาวน้อยคนนี้ในการแข่งขันกระโดดไกลนี่ก็มีนักกีฬาไทยลงแข่งขันด้วยนะครับก็คือปริญญาเฉื่อยมะเริงนะครับเอาจุดตกที่อยู่หลังสุดเป็นตัววัดนะครับเป็นแชมป์เยาวชนโลกตั้งแต่ปี 2009 นะครับเกือบ 10 ปีแล้วเป็นเจ้าของสถิติเยาวชนของเอเชียที่ 6 เมตร 74 เซนติเมตรแข่งเอเชียนเกมสมัยนี้เป็นสมัยที่ 3 แล้วนะครับปัจจุบันนี่อายุเธอ 26 ปีจะ 26 ปลายปีนี้ครับลูมินเจียกระโดดครั้งแรกได้6 เมตร 50 ขึ้นมานำเป็นอันดับ 1 เลยนะครับอดีตแชมป์ในร่มของเอเชียปี 2012 นะครับมาดูการแข่งขันพุ่งแหลนชายครับหลิวชี่เฉียนพุ่งแหลนสถิติโลกยังเป็นของยานเซเลสนี่จากเช็กอยู่นะครับสถิติ 98.48 เมตรนี่เรียกว่าอยู่ยงคงกระพันไปอย่างยาวนานนะครับแต่แหลนมันไม่เหมือนกันแหลนสมัยก่อนกับแหลนสมัยนี้ปรับนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยเซเลสนี่จะพุ่งออกจากสนามกีฬาเอาเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วจะไปไกลเกินเขาก็เลยเปลี่ยนแหลนให้มันไม่สามารถพุ่งได้ไกลเหมือนเดิมแต่สมัยนี้ก็ยังพุ่งได้90 เมตรกันอยู่นะครับ
มีนักกีฬาจากไชนีสไทเปนะครับที่เป็นตัวเต็งอะเฉิงเฉาซุนนะครับที่เป็นเจ้าของสถิติเอเชียคนปัจจุบันน่าจับตามองนะครับเป็นตัวเต็งในรายการนี้ นี่คือตัวเต็งคนหนึ่งครับดิราชชอปราดังมากนะครับเป็นแชมป์กีฬาเครือจักรภพและเป็นผู้อัญเชิญธงชาติอินเดียในการแข่งขันเอเชียนเกม 2018 นี้นี่พุ่งมาเต็มเหนี่ยวเบรกทันนะครับไม่เลยเส้นแชมป์กีฬาเครือจักรภพนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเกิน80นะครับเดี๋ยวต้องดูการวัดระยะอีกทีหนึ่งว่าได้เท่าไหร่เขาเป็นแชมป์เอเชียในปี 2017 ด้วยนะครับ83.46 ขึ้นมานำเลยครับเนรัชโชปราเคยทำได้ 87.43 อายุ 20 ปีครับเป็นดาวรุ่งของวงการกรีฑาอินเดียเลยนะครับผู้อัญเชิญธงชาติเดี๋ยวมาดูวิธีการมอบเหรียญของทศกรีฑาซึ่งเราได้เหรียญเงินมาเมื่อวานนะครับสุทธิศักดิ์สิงห์ขอนมึงจะมามอบเหรียญกันในวันนี้นะครับแข่งขันจบกันไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับเราเนี่ยทำคะแนนขึ้นนำมาตลอดนะครับนำจนถึงซีรีส์ที่9นะครับก่อนที่จะมาโดนแซงในซีรีส์สุดท้ายก็คือการแข่งขัน 1,500 เมตรชายนะครับซึ่งไม่ใช่รายการที่เจ้าปาร์คถนัดนะครับจะบอกว่าแพ้ที่100 เมตรสุดท้ายก็ทำนองนั้นใช่ประมาณนั้นนักกีฬาจากญี่ปุ่นที่ได้เหรียญทองคือยูชิโร่เขาเป็นแชมป์เก่าเมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับและครั้งนี้ก็มาป้องกันแชมป์ได้สำเร็จในวัย32 ปีนะครับเคซุเกะยูชิโร่ครับญี่ปุ่นได้เหรียญทองกับเหรียญทองแดงนะครับส่วนไทยสุทธิศักดิ์ได้เหรียญเงินรองประธานของสมาคมกรีฑาเอเชียมามอบรางวัลครับ Asia Athletic Association นะครับจริงๆแล้วองค์กรที่ควบคุมการแข่งขันกรีฑานานาชาติคือสหพันธ์กรีฑาสมัครเล่นนานาชาติหรือว่า IWAF ครับไอ้คำว่าสมัครเล่นกับคำว่าอาชีพตอนนี้แม้กระทั่งกรีฑาเองก็ไม่มีการแบ่งแยกแล้วเพราะว่านักกรีฑาก็ไประดับอาชีพใน Diamond League เหรียญทองแดงครับอากิโกะนากามุระนากามูระนี่เข้าเป็นอันดับหนึ่งในการแข่งขันวิ่ง 1,500 เมตรนะครับเขาชิงเหรียญทองแดงกับกงเคอร์เว่ยของจีนนะครับแล้วก็ได้เหรียญทองแดงไปคือผ่าน9ซีรีส์เนี่ยคะแนนรวมของเขาเท่ากับกงเคอร์เว่ยพอดีนะครับแล้วก็มาแซงได้ในการแข่งขันวิ่ง 1,500 เมตรวิ่งนำฉิวมาเลยนะครับเขาทำคะแนนรวมได้ทั้งสิ้นเนี่ย 7,738 คะแนนนะครับเหรียญเงินครับสุทธิศักดิ์สิงห์ขอนหนุ่มวัย 21 ถึง 22 ปีนะครับยังมีอนาคตอีกไกลครับเป็นเจ้าของแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนชิพเมื่อปีที่แล้วนะครับแชมป์เอเชียที่อินเดียนะกับการแข่งขันทำได้ 7,732 คะแนนคราวนั้นตรงนี้เจ้าปาร์คทำได้ 7,809 คะแนนเป็น personal best ด้วยนะครับดีกว่าเดิมใช่ครับแต่ว่าไม่สามารถคว้าเหรียญทองได้เพราะว่ายังมีนักกีฬาจากญี่ปุ่นคนนี้มาเฉือนสุทธิศักดิ์คือในวิ่ง 1,500 เมตรผ่านมาถึงอีเวนต์ที่9เนี่ยคะแนนเรามากกว่าเขาแค่2แล้วมาอีเวนต์สุดท้ายเขาวิ่งดีกว่าเรานะครับเคซุเกะอุชิโร่เคยแข่งโอลิมปิกตั้งแต่ปี 2012 นะครับ 2016 ก็ไปแข่งขันอีกได้ที่ 20 เป็นผู้อัญเชิญธงชาติญี่ปุ่นในโอลิมปิกมาแล้วเป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะครับที่ได้อัญเชิญธงชาติเข้าสู่สนามที่ริโอเดจาเนโรสูง 196 เซนติเมตรครับตัวใหญ่กว่าเจ้าปาร์คเยอะเลยเจ้าปาร์คนี่ 188 นะครับว่าใหญ่แล้วนะ คะแนนรวมเขาทำได้ 7,878 คะแนนมากกว่าเรา79 คะแนนนะครับหุ่นนี้ไม่แพ้ฝรั่งเลยครับสูงเกือบ2 เมตรครับป้องกันแชมป์เอเชียนเกมส์ได้
เกม2 สมัยในการแข่งขันทศกรีฑาเคสุเกะอุชิโร่จากญี่ปุ่นครับส่วนสุทธิศักดิ์สิงห์ขอนแม้ว่าในครั้งนี้จะทำได้เพียงแค่เหรียญเงินเท่านั้นแต่ว่าอนาคตถือว่าสดใสทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของเจ้าปาร์ค4 ปีข้างหน้ามีลุ้นที่จะขยับไปถึงทองเหมือนกันนะครับในการแข่งขันทศกรีฑาในเอเชียนเกมส์ขอให้พัฒนาต่อไปแล้วกันนะครับคราวนี้ก็ได้เงินอัดฉีดจากทางการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นเหรียญเชิดหน้าชูตาสมาคมกรีฑาถือว่าเป็นเหรียญแรกของกรีฑาไทยในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ด้วยนะครับ1 เหรียญเงินเราก็หวังว่าจะมีเหรียญต่อไปตามมานะครับ4 ปีที่แล้วเนี่ยเราได้มา1 เหรียญทองแดงนะครับในการแข่งขันกรีฑาจากวิ่งข้ามรั้ว110 เมตรชายจากจำรัดฤทธิเดชนะครับครั้งนี้เราประเดิมเหรียญแรกจากสุทธิศักดิ์สิงห์ขอนนะครับทศกรีฑากลับมาดูการแข่งขันกระโดดไกลนะครับนักกีฬาจากเวียดนามครับเจ้าของเหรียญเงินนะฮะเกือบ7เลยครับถือว่าทำได้ดีเลยนะฮะเดี๋ยวรอดูสถิติอย่างเป็นทางการบุยทิทูเทานะครับนักกีฬาจากเวียดนามเจ้าของเหรียญเงินเอเชียนเกมส์เมื่อ4 ปีที่แล้วเหรียญทองครั้งก่อนเป็นนักกีฬาอินโดนีเซียนะครับมาเรียนาตาเลียลอนดาสาววัย26 ปีคนนี้เทคนิคสูงมากสูง168 เซนติเมตรนะครับน้ำหนัก50 กิโลกรัมได้ 6.55 เป็นซีซั่นเบสเลยนะครับและถือว่ากระโดดได้ดีกว่า4 ปีที่แล้วด้วยนะครับ4 ปีก่อนเธอทำได้ 6.44 6.55 นี่คือเท่ากับมาเรียที่ได้เหรียญทองเลยนะครับเป็นนักกรีฑาหญิงยอดเยี่ยมของเวียดนามด้วยนะครับในปี 2017 อยากจะได้เหรียญทองคราวนี้ที่อินโดนีเซียเดี๋ยวมาดู400 เมตรข้ามรั้ว400 เมตรของชายบ้างนะครับตัวเต็งก็คือช่องวิ่งที่6นะครับอับเดลรามานแซมบ้าเจ้าของสถิติเอเชียในช่องวิ่งที่2ครับแชมป์ซีเกมส์เมื่อปีที่แล้วก็เข้ามาในรอบชิงด้วยนะครับเอริกชอนเครย์ลูกครึ่งอเมริกันนะครับของฟิลิปปินส์นักวิ่งจากกาตาร์ครับตัวเต็งแซมบ้าแล้วก็มีนักวิ่งจากอินเดียนะครับดารุนนักวิ่งจากญี่ปุ่นอาเบะเฉินจากซานยูเซเปอินเดียคนหนึ่งคือคุมาเครจากฟิลิปปินส์คอปลอฟจากคาซัคสถานฮาซิยุนจากเกาหลีแล้วก็ยูชิซุนจากซานยูเซเปครับนี่คือนักวิ่งอาเบะนะครับเมื่อสักครู่ของญี่ปุ่นข้ามรั้ว400 เมตรชายในรอบชิงชนะเลิศครับเจ้าของสถิติเอเชียนเกมส์คือฮาดีซูอานอัลโซมาลีจากซาอุดิอาระเบียทำไว้ที่ปูซานตั้งแต่ปี 2002 นะครับสถิติเอเชียนักวิ่งกาตาร์ทำได้ในปี 2018 นี้เองนะครับแซมบ้า 46.98 วินาทีแซมบ้าวิ่งสบายๆเอาเข้ารอบมาก่อนนะเพราะตอนนี้เขาอยู่ในช่องวิ่งที่1เลยขออภัยอยู่ในช่องวิ่งที่เดี๋ยวนะครับคือแซมบ้านี่มาเป็นอันดับ1เดี๋ยวต้องดูช่องวิ่งอีกทีครับในรอบชิงชนะเลิศเอาละครับแนะนำนักกีฬาคาซัคสถานก่อนครับคอปลอฟช่องวิ่งที่7ครับจากอินเดียนะครับทามิลลาราซานตัวเต็งอยู่ช่องนี้ครับช่องวิ่งที่6อับดุลรามานแซมบ้านะครับคือเขาวิ่งสบายๆเขาไม่กดดันตัวเองครับเอาเข้ารอบเฉยๆคือรอบคัดเลือกเมื่อวานเนี่ยจะเห็นว่าอับดุลรามานแซมบ้านี่ปล่อยมาสักอาจจะสัก 60-70% ได้ซ้ำนะครับวิ่งเข้าเส้นชัยเนี่ยผ่อนตั้งแต่10 เมตรนะครับทากาโตชิอาเบะครับจากอินเดียครับอายาซามิดารุนอายาซามินี่ก็ทำเวลาดีนะครับผ่านคัดเลือกเข้ามาเป็นอันดับ2เฉินเชี่ยจากชานิวเซเปครับเคยวิ่ง 49.05 และนี่นักกีฬาจากฟิลิปปินส์ครับเครย์เอริกชอนเครย์
ลิกชอนเครนี่ได้แชมป์เอเชียชิงแชมป์เอเชียที่อินเดียเมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ฮานเซยุนนะครับนักกีฬาจากเกาหลีใต้ ตัวเต็งครับแซมบ้าเกิดในมอริเตาเนียแล้วก็โอนสัญชาติเป็นกาตาร์สามารถแข่งขันให้กับกาตาร์ได้ในปี 2016 เป็นแชมป์กรีฑาในร่มชิงแชมป์เอเชียในการวิ่งผลัด 4x400 เมตร การแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกที่ลอนดอนปีที่แล้วได้ที่ 7 ไม่ธรรมดาครับ ระดับชิงแชมป์โลกได้ที่ 7 ช่องวิ่งที่ 1 เกาหลีใต้ ช่องวิ่งที่ 2 ฟิลิปปินส์ช่องวิ่งที่ 3 ไทยไทเปช่องวิ่งที่ 4 อินเดีย ช่องวิ่งที่ 5 อาเบกญี่ปุ่น ช่องวิ่งที่ 6 แซมบ้า ตัวเต็งช่องวิ่งที่ 7 อินเดีย และช่องวิ่งที่ 8 คอปลอฟของคาซัคสถานครับ โอ้ย เห็นแกขึ้นมาชัดเจนเลยครับ และดูการวิ่งคล้ายๆสไตล์นักวิ่งอเมริกันเลยนะครับแซมบ้า อเมริกาเก่งกรีฑาในการวิ่งข้ามรั้ว 400 เมตรมานานแล้ว หลายยุคหลายสมัย ด้วยสไตล์การวิ่งที่นิ่งแบบนี้ของนักวิ่ง ระหว่างรั้วก้าวแม่นยำมากครับ ดูระหว่างรั้วครับ นักวิ่งระดับโลกนักวิ่งเวิลด์คลาสก้าวระหว่างรั้วนิ่งจริงๆ พลังยังเหลือเฟือครับแซมบ้าขาดครับ ที่ 2 เป็นอาเบะของญี่ปุ่นจะโดนแซงไหมอาเบะอาจจะโดนแซงจนได้ครับเฉินไม่แซงอาเบะ แล้วเป็นสถิติใหม่ของเอเชียนเกมส์ด้วยนะครับ เวลาอย่างไม่เป็นทางการ 47.66 วินาทีโดยรามานซัมบ้าครับ สถิติใหม่ของการแข่งขันครับ นักวิ่งอินเดียตามมาเป็นอันดับ 2 นะครับดารุนอายาซามินะครับ และอันดับ 3 เป็นนักวิ่งญี่ปุ่นครับทากาโตชิอาเบะแต่คนนี้เหรียญทองใสๆเลยครับทิ้งลิ้วเลยฮะเหรียญทองครับอับเดลรามานซัมบ้า สุดยอดครับ เก็บ ก็คือตัวเต็งจริง เก็บมาอีก1เหรียญทองให้กับกาตาร์นะครับจากที่ก่อนหน้านี้ 400 เมตร กาตาร์ก็ได้นะครับเป็นอับดุลลาฮัสซันนะครับเท่ากับว่ากาตาร์นี่กว่า 400 เมตร ทั้งประเภทธรรมดาแล้วก็ประเภทข้ามรั้วนะครับ เขาแข่งขันในกรีฑาชิงแชมป์โลกที่อังกฤษได้เข้ารอบชิงก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับสำหรับนักวิ่งจากทวีปเอเชีย คือหลุดเข้าไปถึง 8 คนสุดท้ายนะครับที่ทำการแข่งขันในรอบไฟนอล เขาชนะแชมป์โอลิมปิกอย่างเครอนเคลเมนต์ด้วยนะ ไม่ธรรมดาดีกรีคือพอเข้าช่วงประมาณไม่ถึง 200 เมตรได้ซ้ำนะครับก็ฉีกนำคู่ต่อสู้เลยถึงแม้ว่าจะอยู่วงนอกแต่บรรดานักวิ่งที่อยู่วงในก็ไม่มีใครขึ้นมาแซงได้นะครับแต่อินเดียขึ้นมาได้ดีมากครับ เรียกว่ามาแซงอาเบะในช่วง 10 เมตรสุดท้ายเลยครับ ได้เหรียญเงินไปนะครับอินเดียแอปเดรามานซัมบ้าเหรียญทองครับวิ่งข้ามรั้ว 400 เมตรชาย นี่ขึ้นมาดารุนอายาซามินี่ทำเวลาเป็น personal best ด้วยนะครับอันดับ 2 ดารุนอายาซามิคงคิดว่าไล่ไม่ทันแซมบ้าแน่ๆแต่เห็นอาเบะได้ลุ้นครับเขาก็เลยสปรินต์100 เมตรสุดท้ายแซงอาเบะได้ ไม่ถึง 10 เมตรได้ซ้ำมาแซงเกือบจะหน้าเส้นชัยเลยครับแซงได้ คนชนะไม่เคยเหนื่อยเลยจริง โอ้ ๆ เรา ขอเต้นต่อได้ แล้วทิ้งกันเนี่ยเกิน1 วินาทีนะครับ ขาดจริงๆแล้วครับแซมบ้าแต่เต้นแซมบ้าหรือเปล่าเราไม่รู้นะ เนี่ยครับ 47.66 ครับเวลายังเป็นทางการสถิติใหม่ของเอเชียนเกมส์อายาซามิ personal best ครับสถิติดีที่สุดของตัวเอง 48.96 ทิ้งกัน 1.3 วินาทีนะครับและตากาโตชิอาเบะได้ 49.12 วินาทีคว้าเหรียญทองแดงไปนะครับ เอริกชอนเครจากฟิลิปปินส์ที่ 7 ครับ หล่นไปอยู่อันดับรองสุดท้ายเลยครับเอริกชอนเคร มันไม่ง่ายจริงครับสำหรับการแข่งขันในระดับทวีปมาดูพุ่งแหลนครับอะไรของญี่ปุ่น พุ่งครั้งที่ 2 เหรียญเงิน 4 ปีที่แล้วที่เกาหลีท็อป 10 ของโลกมาแล้วนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกแหลนปั่นติ้วเลยครับเกือบ 75 เมตร น่าจะดีกว่าเดิมนะครับ
สถิติเดิม 73.71 ตอนนี้อยู่อันดับ 7 นะครับตอนนี้ผู้นำคือนักกีฬาจากอินเดียนะครับเนรัช โชปรา 83.46 นักกีฬาไทยเราลงแข่งขันด้วยนะครับก็คือพีระเชษฐ์จันทราสถิติล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 72.85 นะครับอยู่อันดับ 10 นี่ได้ 74.71 ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 6 นะครับเรเฮอาราอีแต่พีระเชษฐ์ทำซีซันอลเบสต์นะครับดีที่สุดของตัวเองในฤดูกาลนี้คือปีนี้ครับอินโดนีเซียครับฮาฟิซสถิติไม่ดีเท่าไหร่แต่มาแข่งขันที่บ้านก็ต้องขอโอกาสแข่งขันแล้วครับฮาฟิซน่าลุ้นเดี๋ยวดูว่าจะดีกว่าเดิมไหมสถิติดีสุดคือ 66.93 อายุ 22 ปีครับ เป็นคนจาการ์ตาสูง 184 เซนติเมตรในซีเกมส์ก็แพ้พีระเชษฐ์นะครับแพ้พีระเชษฐ์จันทราได้เหรียญเงินเราได้เหรียญทองยังอยู่ในเขตไม่เกินเส้นนะครับเบรกทันแต่พีระเชษฐ์ชนะขาดเลยนะในซีเกมครับพีระเชษฐ์นี่คือระดับ 70 เมตรนะครับครั้งล่าสุดที่ทำได้ที่กัวลาลัมเปอร์คือ 71.49 แต่ว่าดีสุดในซีเกมส์ก็คือครั้งที่เนปิดอร์ทำได้ 76.30 นะครับนี่คืออดีตแชมป์เยาวชนโลกของไชนีสไทเปนะครับหวงจี้เฟิงเกือบ10 ปีแล้วนะครับที่เป็นแชมป์เยาวชนโลกแต่ตัวเก่งของเขาเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งนะครับก็คือเฉิงเจ่าซุนนะครับตอนเด็กๆนี่ก็เล่นฟุตบอลแล้วก็หยุดดูคนอื่นเขาซ้อมกรีฑาก็เลยชอบบอกอยากเป็นนักพุ่งแหลนก็เลยมาฝึกแต่คราวนี้ไม่ผ่านนะครับนักกีฬาจากไชนีสไทเปเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมในประเภทชายของไชนีสไทเปปี 2015 นะครับเคยมีปัญหาอาการบาดเจ็บหัวไหล่ขวานักกีฬาชนิดนี้จะเจ็บหัวไหล่นะครับเดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่ครับและเดี๋ยวมาดูการถ่ายทอดสดกันต่อครับเชียร์ไทยติดจอลุ้นทองผ่านไลน์เวิร์กพอยต์และไอศกรีมวอล์กขยายเวลาเล่นเกมลุ้นโชคกับ2เวลาใหม่เที่ยงวันและ6 โมงเย็นของทุกวันยังเป็นเพื่อนกับไลน์วอล์กกินติมการ์ดเปิดไลน์แล้วเพิ่มเพื่อนโดยไอ้นี่นะมันปิดเป็นนาทีเนี่ยเขาเรียกปิดพายุทะลุฟ้าไอ้แจ๊ครถไฟมึงนี่มันสุดยอดต้องทำโลกทำหม้อกันเลยที่การแม่มึงจะได้ภูมิใจเฮียเสือกไปจี้ปมมันแล้วนายจะโกหกแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัวกูล่างมาแฉแน่เชี่ยตายเปล่าไม่รู้แต่มันเยี่ยวแตกเลยอะสัตว์เอ้ยปวดก็น่าจะแวะเยี่ยวมาก่อนไบแมนสักกรินตูดหมึก20 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ Victory BNK48 สัปดาห์นี้พบกับเรื่องสุดหลอนจากประสบการณ์จริงแล้วเราก็แบบหันไปมองตรงกำแพงเฮ้ยเห็นเงาใครอ่ะเราก็เลยเล่นโยกตัวแต่เงาอ่ะมันไม่โยกตามหนูและภารกิจท้าทายความมืดจ้องมองที่กระจกและเช็ดหน้าครับห้ามพลาดนัดเพื่อนมาให้ครบพบนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มแหนมรณเดชเมื่อไรก็เจอเป็นส่วนหนึ่งในทุกนาทีต่อจากนี้ที่อยู่ตรงนี้รอคอยซุปตาคนนี้มานานเหลือเกินคุณชอบเพลงนี้อยากกินแหนมคุณเขาเจอแต่แหนมตุ้มจิ๋วนะครับผมวันนี้เจอแหนมแบบเต็มๆเลยครับใหญ่ด้วยครับใหญ่ไม่กลัวกลัวเปรี้ยวหาพร้อมกันหน้าทีวีพุธนี้ 20:05 นาที วันเด็กเนี่ยเขาให้ไปดูรถถังแต่วันหลังเนี่ยให้พาไปดูรถพี่ครับเข้าพรรษาให้ไปไหว้พระเพราะเราคบกับพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปไหว้แม่ลูกการต่อสู้ที่จะมาช่วงชิงความเป็นหนึ่ง
ในสงครามจังเกิลวอร์รอบไฟนอลกับการฟาดฟัน วันนี้กระต่ายป่ากลับบ้านไงครับแหมปากดี เชื่อเฉือน ถ้าร้อนกันมากเรื่องเลี้ยงลูกทีหลังโทรมายืมกูตรงๆก็ได้ไม่ต้องมาแข่งให้เหนื่อยรู้ปะ พุ่งสุดตัว ที่จะรัก และแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาฟิชเจอริงกับ2หน้ากาก ฝากความคิดของฉันเอาไว้อยู่ในเธอผ่านมาผมเพิ่งมาเลยนะ ผมไม่รู้ว่าเขาคือใครมาก่อน เสียงเขาบังคับได้ตามใจจริงๆนะฮะ นี่คือมืออาชีพจริงๆ และคนที่ได้เป็นแชมป์ของจังเกิลวอร์คือหน้ากาก ร่วมลุ้นไปพร้อมกันพฤหัสบดีที่ 30 สิงหาคมนี้ 20:05 นาทีเป็นต้นไป ความสนุกของจำปวดหน้าจอสัปดาห์นี้ เสด็จพ่อสีแง่แก่เลิกแต่เสด็จแม่ที่รักใครค่ะอุ้มชูมาแต่เยาว์สรรหาให้เราทุกสิ่งไปค่ะแต่ลูกอยากอยู่กับแม่เอ๊ะกูร้องอะไร วันอาทิตย์ที่ 2 กันยายนเวลาดี 4 โมงเย็น โอ้ยเป็นแฟนบอกกั๊กกี่ปีเนี่ยปีที่3แล้วครับ3 ปีนะ แต่งเมื่อไหร่ดูกันไปก่อนพี่ดูไปก่อนอยากเป็นวัยรุ่นกันอยู่ยังไม่อยากแก่ไม่อย่าใช้วิธีเหมือนแจ๊สทำไมแจ๊สชกให้จุกแล้วก็พาหนีเลย ต่อยท้องลากเลยไอ้แจงเป็นคนต่อยไอ้แจ๊ส เอาเขาเลย จะลากแจ๊สพูดเลย เจอกันวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่ง ไอ้นี่นะมันปิดเป็นนาทีนี่เขาเรียกปิดพายุทะลุฟ้าไอ้แจ๊ครถไฟมึงนี่มันสุดยอดต้องทำโลกมอบกันเลยที่การแม่มึงจะได้ภูมิใจเฮียเสือกไปจี้ปมมันน่าจะโกหกแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัวกูล่างมาแฉแน่เชี่ยตายเปล่าไม่รู้แต่มันเยี่ยวแตกเลยอะสัตว์เอ้ยปวดก็น่าจะแวะเยี่ยวมาก่อนไบแมนสักกรินตูดหมึก20 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ Victory BNK48 สัปดาห์นี้พบกับเรื่องสุดหลอนจากประสบการณ์จริง แล้วเราก็แบบหันไปมองตรงกำแพง เฮ้ย เห็นเงาใครอ่ะ เราก็เลยเล่นโยกตัว แต่เงาอ่ะมันไม่โยกตามหนู และภารกิจท้าทายความมืด จ้องมองที่กระจกและเช็ดหน้าครับห้ามพลาด นัดเพื่อนมาให้ครบพบนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มแหนมรณเดช เมื่อไรก็เจอเป็นส่วนหนึ่งในทุกนาทีต่อจากนี้ที่อยู่ตรงนี้รอคอยซุปตาคนนี้มานานเหลือเกินคุณชอบเพลงนี้อยากกินแหนมคุณเขาเจอแต่แหนมตุ้มจิ๋วนะครับผมวันนี้เจอแหนมแบบเต็มๆเลยครับใหญ่ด้วยครับนั่นเลย ใหญ่ไม่กลัวใหญ่ไม่กลัวกลัวเปรี้ยว หาพร้อมกันหน้าทีวีพุธนี้ 20:05 นาที วันเด็กเนี่ย เอาละครับไปกันที่สนามกรีฑานะครับ GBK ครับดูกันต่อเดี๋ยวจะเป็นการแข่งขันวิ่งวิบาก 3,000 เมตรหญิงนะครับเจ้าของสถิติเนี่ยเป็นนักกีฬาจากบาห์เรนนะครับ แต่เจเบตจริงๆแล้วสมัยก่อนแข่งในทวีปแอฟริกานะครับครับเดี๋ยวเรารอดูมวยสากลสมัครเล่นนะครับนักชกไทยจะขึ้นชกหลังเวลา 20:15 นาทีแต่ตอนนี้ดูกรีฑากันก่อนนะครับซึ่งการแข่งขันวิ่งวิบาก 3,000 เมตรหญิงรายการต่อไปก็เป็นรายการหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นนักวิ่งที่มีความเร็วแล้วก็มีความอึด
ทน และต้องมีการวิ่งข้ามรั้วข้ามน้ำด้วยนะครับเขาเรียกว่า steeple chase นะครับคือเรียกว่าจะมีบททดสอบมีอุปสรรคนะครับในการวิ่งระหว่างทางนะฮะในระยะทาง 3,000 เมตรวิ่งวิบาก 3,000 เมตรครับในประเภทหญิงรอบชิงชนะเลิศแข่งขันกันทั้งหมด 14 คนนะครับโรเฮียวเกียงครับ Personal Best 10 นาที 11 วินาทีนะชินต้าครับนักกีฬาจากอินเดียนี่นักกีฬาเจ้าภาพนะครับซิฮิเต้ครับนักกีฬาเจ้าถิ่นครับคิมรานยอนอีกหนึ่งนักกีฬาจากเกาหลีเหนือนะครับรูธจิเบตซึ่งเป็นเจ้าของสถิติทำได้ที่อินชอนเป็นเจ้าของสถิติโลกเจ้าของสถิติเอเชียไม่ได้มาแข่งขันนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกคนล่าสุดด้วยนะครับรูธจิเบตเป็นเคนยานะครับแล้วก็เล่นให้กับบาห์เรนลูเบียฟาติมามาตินส์ครับนักวิ่งจากติมอร์เลสเตดูชวงครับนักวิ่งจากจีนนักกีฬาจากเวียดนามครับเหงียนทีอ่อน316ครับสุดาซิงจากอินเดีย542โจฮาริมจากเกาหลีใต้ครับหมายเลข723อูดานิลานีรัตนายาเกะจากศรีลังกา118ครับวินเฟรดยาวีจากบาห์เรนนักวิ่งวัย18นี่ก็เกิดที่เคนยาเหมือนกันนะครับไม่แน่ว่าอาจจะเป็นรุธเจเบตคนที่2ก็ได้ที่น่าสนใจคือสถิติที่ส่งมาจะมีนักวิ่งจากจีนนะครับจางซินหยันแล้วก็ยูคาริอิชิซาวะนะครับของญี่ปุ่นที่ทำเวลาได้ต่ำกว่า10 นาทีนะครับยาวีเองโอนสัญชาติมาเป็นบาห์เรนตอนอายุ15นะครับปัจจุบันก็อายุ17ยังไม่18เลยเพิ่งจะโอนมาได้2 ปีเป็นนักวิ่งอนาคตไกลมากและคนที่น่าจับตามองก็เป็นนักวิ่งบาห์เรนชื่อทิเจสเมโคเนนเธอแข่งขันโอลิมปิกมาแล้วนะครับบาห์เรนนั้นดึงตัวของนักกีฬาจากแอฟริกามาให้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้การฝึกซ้อมที่ดีขึ้นมีโอกาสไปซ้อมในยุโรปมีโอกาสแข่งขันรายการใหญ่ๆมากกว่าเดิมนักวิ่งจากจีนก็น่ากลัวนะครับฉางซินหยางเคยแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกที่ปักกิ่งมาแล้วแล้วก็แข่งโอลิมปิก 2016 ที่ริโอเดจาเนโรด้วยก็เป็นระดับเคยได้ที่ 3 ของชิงแชมป์เอเชียมานี่คือรั้วแข็งนะครับโดนนี่รั้วไม่กระดิกแน่นอนแล้วก็เจ็บนักกีฬาสามารถเหยียบข้ามรั้วแข็งได้ตอนนี้ยังเกาะกลุ่มกันอยู่ครับ3 กิโลเมตรนะครับแต่อุปสรรคเยอะในการวิ่งวิบากนี่ครับรั้วแข็งเหยียบได้นะครับเหยียบข้ามรั้วได้วิลฟริดยาวีนี่ก็แข่งขันในรายการชิงแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับแล้วเวลาสถิติ Personal Best ของเธอเนี่ย9 นาที 22ถ้านับจากทุกคนที่วิ่งในนี้ก็ถือว่าดีเป็นลำดับต้นๆเผลอๆอาจจะดีที่สุดด้วยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นมานะครับเมื่อสักครู่ผ่านรั้วน้ำนะครับตอนที่ตัดโค้งเข้าสู่ช่วงทางตรงตอนนี้316จากอินเดียเริ่มขยับขึ้นมาครับสุดาซิง
สุดาซิงอยู่ที่2นักวิ่งจีนยังนำอยู่ จาง แต่นักวิ่งจากบาห์เรนยังไม่ขยับนะครับ ครับอยู่ประมาณเกาะกลุ่มกลางๆอยู่วงนอกสุดนะครับวิลฟริดยาวี2 คนเลยนะครับจากบาห์เรนคือยาวีแล้วก็เพื่อนร่วมชาติของเธอคือแมคโคเนนตอนนี้ยาวีวงนอกเริ่มที่จะสปีดขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ประมาณอันดับที่5นะครับแล้วก็มีนักวิ่งจากนักกีฬาจากญี่ปุ่นนะครับยูคาริอิชิซาวะถ้ารุจเบตมานี่เหนื่อยครับทุกคนเลย เพราะเธอคือเจ้าของสถิติโลกเรียกว่าเป็นนัมเบอร์1ของประเภทนี้เลยก็ว่าได้นะครับเอาละครับข้ามอีกครั้งหนึ่งขณะเจเบตเนี่ยก็มาวิ่งให้กับบาห์เรนตั้งแต่อายุ16นะครับเกิดที่เคนยาแต่ว่าเจเบตเนี่ยโดนแบนในเดือนกุมภาพันธ์ 2018 ปีนี้เพราะว่ามีการตรวจปรากฏว่าเธอใช้สารกระตุ้นประเภท EPO EPO เป็นสารกระตุ้นที่ช่วยให้หายใจได้ดีขึ้นทนทานขึ้นสำหรับการแข่งขันนะครับโดนแบนไปครับโดยทางสหพันธ์กรีฑาสมัครเล่นนานาชาติแล้วก็ถูกตรวจพบเกินวาระชิงแชมป์โลกปีที่แล้วก็ยังไปแข่งด้วยรูเจเบตแล้วก็ได้อันดับ5นะครับตอนนั้นเหรียญทองเป็นสหรัฐอเมริกานะครับเธอได้เหรียญทองโอลิมปิกมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของสิทธิโลกเจ้าของสิทธิเอเชียแต่ตอนนี้โดนแบนครับทางการแข่งขันกรีฑามีนักกีฬาใช้สารกระตุ้นเยอะนะครับรัสเซียเองก็มีปัญหาเรื่องของนักกีฬาใช้สารกระตุ้นด้วยสถานการณ์ตอนนี้หมายเลข723จากศรีลังกาขึ้นมานะครับรัตนายาเกะตีคู่กับนักวิ่งจากอินเดียสุดาสิงห์รัวน้ำครับศรีลังกากับอินเดียตีคู่กันขึ้นมานักวิ่งจากบาห์เรนคือ118ยาวีนะครับดาวรุ่งแล้วก็แมคโคเนนหมายเลข13ไปวิ่งที่โมนาโกไดมอนด์ลีกทำได้9 นาที17.74 วินั่นคือเวลาที่ดีที่สุดนะดีกว่าในชิงแชมป์โลกเมื่อปีก่อนด้วยซ้ำเลข4 รอบครับตอนนี้ผู้นำก็ยังคงเป็นนักกีฬาจากศรีลังกานะครับประกบด้วยนักกีฬาจากอินเดียสุดาสิงห์ตอนนี้สุดาสิงห์ขึ้นมานำนะครับสนาม GBK หรือว่าเบอร์เดก้าเก่าเนี่ยจัดกรีฑาระดับนานาชาติมาหลายต่อหลายครั้งแล้วตอนนี้ยาวีมาแล้วครับวงนอก ยาวีบอกพี่ช้าไปหน่อยแล้วนะหนูต้องขยับแล้วเดี๋ยวทำเวลาไม่ได้ครับขึ้นมานำแล้วครับสาวน้อยวินเฟรดยาวีครับอายุเพียงแค่18 ปีเท่านั้นนะครับสูง159 เซนติเมตรน้ำหนัก49 กิโลกรัมคนตัวเล็กจะได้เปรียบในการวิ่งระยะกลางและระยะไกลเพราะว่าร่างกายนั้นใช้พลังงานน้อยกว่าคนตัวใหญ่จะเหนื่อยช้ากว่าคนตัวใหญ่มีไปขัดขานิดนึงไปขัดกับสุดาสิงห์เนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้ยาวีได้เรียกว่าทิ้งระยะเลยครับพยายามจะวิ่งประกบติดเอาไว้ตอนนี้นักกีฬาจากศรีลังการานายาเกะนี่หล่นลงไปแล้วนะครับหล่นลงไปอยู่อันดับ5แล้วตอนนี้ยาวียังนำครับตามด้วยสุดาสิงห์ของอินเดียมาเป็นอันดับ2นักวิ่งจากจีนก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับทั้งชูชุนฉวนแล้วก็ฉางซินหยานเวลาส่วนตัวของเธอก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เกาะมาอยู่ในอันดับที่3วินเฟรดมูทายานี่ครับผู้นำสาวที่เกิดในเคนยาเข้ากิโลเมตรสุดท้ายแล้วนะครับผ่าน 2,000 เมตรหรืออีก 1,000 เมตรตอนนี้เริ่มจะฉีกออกจากกลุ่มแล้วครับแต่แรงปลายใครเก็บไว้
สุดาสิงห์เธอก็ไม่ยอมให้ยาวีได้ทิ้งระยะนะครับ เกาะติดเลยครับ แต่ต้องดูว่าช่วงเฮือกสุดท้ายนะครับใครจะปล่อยออกมาได้ดีกว่ากันยานี่อายุ 18 ยังไม่ 19 ปีเลยนะครับโอนสัญชาติจากเคนยามาเป็นบาห์เรนตอนอายุ 15 และแข่งขันให้กับบาห์เรนได้ในปี 2016 เป็นตัวแทนบาห์เรนไปแข่งขันชิงแชมป์โลก 2017 ได้ที่ 8 ที่ลอนดอน สุดาสิงห์ที่อยู่อันดับ 2 นี่เธอเป็นแชมป์เก่าในปี 2010 เนี่ยที่กวางโจว โอ้โห แข่งมา 8 ปีแล้ว อายุ 32 แล้วครับ แต่ว่าคราวที่แล้วไม่ไหวจริงๆครับ คราวที่แล้วได้ที่ 4 นะครับ โอ้โห คราวที่แล้วโหดมาก เพราะว่าเจ้าของสถิติโลกแชมป์โอลิมปิกแชมป์โลกมาแข่งขันเองครับ แล้วก็เป็นเจ้าของแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนชิพที่อินเดียบ้านเกิดเธอเองนะครับปีที่แล้ว คราวที่แล้วเธอก็แพ้รูจิเบต ครับ แล้วครับ ตอนนี้ แต่ตอนนี้เริ่มห่างแล้วครับ ยาวี่ครับทิ้งละนักวิ่งจากจีนก็ไล่ไม่ทันนะ ไล่อินเดียกับไล่บาห์เรนไม่ทันครับ นะครับ รอบสุดท้ายครับ สัญลักษณ์ของระฆังก็คือรอบสุดท้ายครับ โอ้โหก้าวอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห นี่ สปีดเลยนะครับเนี่ย ไปเลยครับ ดูก้าวของเธอครับ บอกออกตัวแล้วนะ ไปเลยครับ โอ้นักวิ่งจากจีนอยู่อันดับ 3 4 5 ราวนั้น แต่สุดาสิงห์ก็ยังสู้นะครับ เริ่มที่จะสปีดขึ้นมาเหมือนกัน แต่ระยะนี่ยังค่อนข้างห่าง จะน็อกรอบเลยครับ นักกีฬาจากติมอร์เลสเตเลยครับ วิ่งวิบาก 3,000 เมตรไม่ใช่น็อกรอบกันง่ายๆนะ ตอนนี้จะผ่านรั้วน้ำครับ เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้นำอยู่นะครับ นักกีฬาจากติมอร์เนี่ยโดนน็อกรอบเลยครับ เรียบร้อยครับน็อกรอบไปแล้วครับ นักกีฬาจากติมอร์เลสเตหรือว่าอีสติมอร์ เข้าทางตรงสุดท้ายไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ แต่จะทำลายสถิติเอเชียนเกมส์หรือเปล่า 9 นาที 31 ไม่ทันแต่ก็เพียงพอต่อการคว้าเหรียญทองนะครับ ทิ้งเลี้ยวเลยครับ เกือบ 50 เมตรเลยครับ โอ้โห วินเฟรดยาวีชนะไปครับ 9 นาที 36.53 เวลาอย่างไม่เป็นทางการนะครับ สุดาสิงห์อันดับ 2 ใช่ครับที่ 2 เป็นนักกีฬาจากอินเดีย และอันดับที่ 3 เป็นนักกีฬาจากเวียดนามเงียนที่วอนเก่งมากครับนักกีฬาเวียดนาม ขึ้นมาได้เหรียญทองแดงเลยนะครับ ถึงก่อนนักกีฬาจากจีนด้วย 9 นาที 36.52 วินาที เวลายังไม่เป็นทางการของวินเฟรดยาวียังไปได้อีกไกลครับในวงการกรีฑาสุดาสิงห์อันดับที่ 2 9 นาที 40.03 วินาที เก็บเพิ่มอีก 1 เหรียญทองนะครับสำหรับบาห์เรนกรีฑานี่ต้องบอกว่าเป็นกีฬาโกยเหรียญสำหรับเขาจริงๆนะฮะ พวกตัวออกกลางก็ดึงนักกีฬาจากทวีปแอฟริกาที่มีสรีระดี มีความสามารถเข้ามาในประเทศนานพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เนี่ยดูครับ ก่อนเข้าช่วงทางตรงสุดท้ายนะครับน็อกรอบรูเบียฟาติมามาตินส์ของติมอร์เลสเตนะครับ แล้วก็สปีดช่วง 100 เมตรสุดท้ายทิ้งห่างเยอะครับ และนี่กระโดดแบบไม่เหยียบรั้วด้วยนะครับ กระโดดข้างเห็นเลย อายุ 18 เกิดสิ้นปี 1999 พอดีนะครับ 31 ธันวาคว้าเพิ่มให้กับทัพนักกีฬาบาห์เรนนะครับ เพิ่มอีก 1 เหรียญทองในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ บาห์เรนก็ได้เหรียญทองอีกครั้งในวิ่งวิบาก 3,000 เมตรหญิงก่อนหน้านี้ได้จากรูจิเบตที่อินชอน แต่ว่าคราวนี้รูจิเบตโดนแบนนะครับ ไม่สามารถแข่งขันได้ แต่เธอก็ไม่ทำลายสถิติของรูจิเบตนะครับ ส่งทายาทมาวิ่งนะฮะเพราะมาจากเคนยาเหมือนกันเลยครับวิลฟริดยาวี คือเคนยาเนี่ยมนุษย์ที่เกิดในประเทศนั้นโดยภูมิประเทศของเคนยาเนี่ยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมนุษย์มีการปรับสภาพร่างกายตัวเองตั้งแต่เกิดและโดยเผ่าพันธุ์เชื้อชาติของเขา
ปอดจะใหญ่นะครับหัวใจจะแข็งแรงเพิ่มความทนทานสู้กับอากาศที่เบาบางเอาละครับผู้ชนะคือยาวีที่2สิ่งที่3เหงียนจากเวียดนามครับพักชมโฆษณาสักครู่แล้วเดี๋ยวมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อครับรถถังแต่วันหลังเนี่ยให้พาไปดูรถพี่ครับ เข้าพรรษาให้ไปไหว้พระเพราะเราคบกับพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปไหว้แม่ลูก การต่อสู้ที่จะมาช่วงชิงความเป็นหนึ่งในสงครามจังเกิลวอร์รอบไฟนอลกับการฟาดฟัน วันนี้กระต่ายป่ากลับบ้านไงครับแหมปากดี เชื่อเฉือน ถ้าร้อนกันมากเรื่องเลี้ยงลูกกับทีหลังโทรมายืมกูตรงๆก็ได้ไม่ต้องมาแข่งให้เหนื่อยรู้ปะ ทุ่มสุดตัว ที่จะ เดี๋ยวกลับมาดูการแข่งขันกระโดดไกลนะครับที่ทุกไมเหงียนนะฮะเป็นนักกีฬาจากเวียดนามอีก1คนนะครับกระโดดมาในการแข่งขันกระโดดไกลนี่มีปริญญาเฉื่อยมะเริงนะครับล่าสุดคือทำสถิติได้ 6.26 เมตรอยู่อันดับ6นะครับส่วนผู้นำคือนักกีฬาจากเวียดนามอีก1คนนะครับปุ๋ยทิทูเทา 6.55 เมตรดูสถิติของเหงียนที่ทุกไมล์ก่อนนะครับสถิติสูงสุดของเธอก่อนหน้านี้คือ 6.18 เมตรนะครับนี่เป็นการกระโดดในครั้งที่ 4 ครั้งที่ 4 ได้ 6.10 ไม่ดีไปกว่าครั้งแรกสุดนะครับก็ยึดสถิติเดิมครับ 6.18 อยู่อันดับ 8 นะครับตัวเลขข้างล่างจะเป็นความเร็วของลมซึ่งลมวันนี้ไม่แรงเลย 0.1 0.2 เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของลมครับนี่ครับนักกีฬาจากไทยของเรานะครับปริญญาเฉื่อยมะเริงสาวจากอุดรธานีวัย 20 ปีครับแข่งขันเอเชียนเกมส์เป็นครั้งแรกกระโดดครั้งที่ 3 นะครับทักษะของการวิ่งระยะสั้นต้องมีในนักกีฬากระโดดไกลครับปริญญาเฉื่อยมะเริงเหยียบบอร์ดเป็นยังไงครับอาจจะไม่ดีเท่ากับสถิติที่ขึ้นก่อนหน้านี้เหยียบบอร์ดดีครับไม่ฟาวล์ได้วัดสถิติแต่ระยะนี่อาจจะไม่เท่ากับครั้งแรกที่ทำได้นะครับอยู่ในช่วง6ต้นโค้ชต่างประเทศของทีมกรีฑาไทยมีหลายคนนะครับคนนี้คือโอบิโกวาเลรีแต่นี่เรากระโดดก่อนบอร์ดเยอะเหมือนกันนะครับต้องเหยียบพื้นที่ขาวให้เต็มถึงจะดีครับระยะหายไปเป็นคืบครับกระโดดไกลที่ซีเกมส์เรานี่ได้อันดับ 7 สถิติขึ้นมา 6.04 นะครับแล้วก็ได้เหรียญทองแดงในการแข่งขันเขย่งก้าวกระโดดนะครับในการแข่งขันซีเกมส์เมื่อปีที่แล้วนะครับปริญญาเฉื่อยมะเริงโค้ชมีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับเต็มสมาคมที่ไปครับตอนนี้นักกีฬาจากประเทศอินโดนีเซียมาเรียนาตาเลียลอนดานี่เป็นเจ้าของแชมป์เก่านะครับแชมป์เมื่อ4 ปีที่แล้ว4 ปีแล้วเธอโดดได้ 6.55 เท่ากับบุยที่ทูเทาในวันนี้นะครับแต่วันนี้สูงสุดยังอยู่ที่ 6.44 สาววัย 27 ปีครับเธอแข่งขันกระโดดไกลและเขย่งก้าวกระโดดตั้งแต่อายุ 12 นะครับบ้านเธออยู่ที่บาหลีอยากเป็นนักกรีฑามากเธอก็หวังว่าจะคว้าเหรียญในบ้านเกิดให้ได้นะครับหลังจากที่คว้าทองที่อินชอนมาแต่สถิติมาถึงตรงนี้อาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับอันดับยังไม่ติดเหรียญด้วยนะครับเธอเป็นผู้อัญเชิญธงชาติอินโดนีเซียแดงขาวเข้าสู่สนามในพิธีเปิดโอลิมปิก 2016 ที่ริโอเดจาเนโรเป็นเกียรติอย่างสูงในชีวิตเธอเลยนะครับครั้งที่ 4 กระโดดได้ 6.29 นะครับยังไม่ดีเท่ากับครั้งที่ 3 นะครับยังอยู่อันดับ 5 มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเหมือนกันนะครับแต่โค้ชก็ให้กำลังใจตอนเด็กๆมีปัญหาเลือดไปเลี้ยงขาไม่ปกตินะครับก็ต้องไปผ่าตัดแล้วก็รักษาจนหายชอบคิงคาร์ลครับคาร์ล ลูอิสอดีตนักกรีฑาทีมชาติสหรัฐ4 เหรียญทองโอลิมปิกนะครับคิงคาร์ล
แล้วเก่งทั้งวิ่งระยะสั้นทั้งกระโดดไกลด้วยนะฮะคาร์ลลูอิสหมายเลข184ครับซูเซี่ยวหลิงของสาธารณรัฐประชาชนจีนสาววัย26 ปีครับสูงถึง180เซนติเมตรช่วงดีมากเดี๋ยวดูสถิตินะครับเคยเจ็บเอ็นร้อยหวายพักเป็นปีเลยนะครับนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยเหอหนานตัวสูงครับ170เซนติเมตร180เซนติเมตรขอไปถือว่าสูงมากนะครับสำหรับนักกระโดดไกลได้ 6.50 ขึ้นมาเป็นอันดับ2นะครับ6 เมตร 50 เซนติเมตรครับน้อยกว่าบุยที่ทูเทาของเวียดนามอยู่ 0.05 นะครับตอนนี้นี่ 6.50 เนี่ยมีอยู่3คนเลยนะครับลู่มินเจียจากจีนครับสาววัย27 ปีครับสูง174เซนติเมตรลู่มินเจียบนี่ได้อันดับ6มา2สมัยติดเลยนะครับทั้งที่กวางโจวแล้วก็อินชอนมาครั้งนี้เธอก็หวังว่าจะทำให้ดีกว่าเดิมคว้าแชมป์เอเชียที่วู่หานนะครับเมื่อปี 2015 แข่งโอลิมปิกมาแล้ว2 สมัยนะเนี่ยเอาครับสถิติดูก่อนว่าธงขาวหรือเปล่าธงขาวครับผ่านได้วัดระยะคราวที่แล้วได้ที่6นะครับตอนนี้อยู่อันดับ4นะครับเคยเป็นแชมป์เอเชียมาแล้วนะครับรอสถิติครับลูมินเจียได้ 6.37 ไม่ดีกว่าครั้งแรกนะครับจุดสถิติที่ดีที่สุดนะครับเป็นสถิติประจำตัวเธอเหลือ2 ครั้งครับในการกระโดดดูนักกีฬาจากอินเดียครับนีน่าวาราคิวอันดับ3นะครับตอนนี้สถิติอยู่ที่ 6.50 ครั้งนี้ผ่านไหมธงขาวหรือเปล่าธงขาวครับได้วัดระยะรอดูสถิติกีฬาประเภทลู่จะเป็นการวิ่งวิบาก 3,000 เมตรชายต่อนะครับแกปประมาณ6เซนติเมตรนะครับเหยียบบอร์ดขาวสถิติขึ้นมา 6.51 ขึ้นมาเป็นอันดับ2เลยครับดีกว่าเดิม1 เซนนี่ครับมาดูผู้นำนะครับณตอนนี้ครับ2 ครั้งหลังนี่โดดไม่ผ่านนะครับดีสุดคือครั้งแรกนะครับ 6.55 และตอนนี้ยังดีที่สุด4 ปีที่แล้วได้เหรียญเงินนะครับบุ๋ยที่ทูเทาสถิติธงขาวครับแต่จะเท่า 6.55 หรือว่าดีกว่าหรือว่าไม่เท่านะครับแต่ดูแล้วเจ้าตัวไม่ชอบเท่าไหร่น่าจะน้อยกว่า 6.55 รอดูครับนี่เหยียบมาช่องว่างเหลือ7เซนติเมตรนะครับเหยียบที่บอร์ดขาวสถิติขึ้นมา 6.49 นะครับไม่เท่ากับครั้งแรกแต่ว่ายังเป็นผู้นำอยู่นะครับบุ๋ยที่ทูเทาสถิติแต่ละคนใกล้เคียงกันนะครับ
จะมีใครระเบิด ใช้ความคึกระเบิดสักทีไป 6.7 6.8 นี่มีโอกาสเหรียญทองเลยครับ ใช่ครับ จริงๆเนี่ยทั้งลอนด้าของอินโดนีเซียหรือว่าลูมินเจียของจีนเนี่ยหรือแม้แต่นักกีฬาจากฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งอย่างซูหนานนี่ก็เคยกระโดดได้ถึงระดับ 6.7 นะครับแต่มันต้องขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายอย่าง ปัจจัยหลายอย่างแล้วก็ศักยภาพของร่างกายณเวลานั้นด้วยแล้ววันนี้ไม่มีลมด้วยใช่ฮะไม่มีลมช่วยเลยครับนักกีฬาจากเกาหลีใต้ครับคิมมินจีไม่ใช่ตัวเต็งนะครับคิมมินจีคิมมินจีนี่สถิติดีที่สุดของเธอคือ 6.20 เมตรนะครับเหยียบกระดานเกือบเต็มครับเหยียบแบบนี้นะครับเกือบเพอร์เฟกต์เลยครับแกปห่างแค่1เซนติเมตรเท่านั้นนี่คือการโดดครั้งที่ 4 ของเธอนะครับพอใจครับดูสีหน้าพอใจเพราะดีกว่าเดิมนี่ครั้งที่5นะครับขออภัย 6.27 6 เมตร 27 เซนติเมตรเป็นสถิติที่ใช้ได้ครับแต่โอกาสลุ้นเหรียญคงยากขึ้นมาอยู่ที่ 6 แซงปริญญานะครับปริญญาเฉยมะเริงได้ 6.26 เราหล่นไปอยู่อันดับ 7ก็น่าจะต้องวัดกับสาวเกาหลีคิมมินจีคนนี้แหละในการแย่งตำแหน่งนะและเป็น personal best ของคิมมินจีด้วยนะครับ 6.27 เมตรดีที่สุดในชีวิตเธอในการแข่งขันเลยนะครับได้ระยะผ่านนะครับเหงียนทิทรักมอยครับจากเวียดนามตอนนี้ทำสถิติอยู่ในอันดับที่ 8 นะครับนักกีฬาจากเวียดนามอีก1คนเหงียนทิทุกไมล์ 6.18 นะครับทำได้ในการกระโดดครั้งแรกนะครับเหยียบบอร์ดขาวเหลือประมาณ4เซนติเมตรนะครับตัวเอียงนะครับเอียงขวาก็ทำให้เสียระยะไปเพราะว่าโดดไม่นิ่งพอการแข่งขันกระโดดไกลเหมือนกับเป็นการต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลกคุณต้องไปข้างหน้าโดยที่ให้แรงโน้มถ่วงมันดึงคุณตกช้าที่สุดก็คือให้ไปได้ไกลที่สุดนี่กระโดดได้เท่ากับครั้งที่2เลยครับ 6.06 เอาละครับนักกีฬาเจ้าภาพลอนด้าครับมาเรียนาตาเลียลอนด้าตอนนี้สถิติอยู่อันดับ5นะครับ 6.44 ดีที่สุดอายุ27ปีครับสูง165เซนติเมตรสาวจากบาหลียังมีโอกาสอีก2 ครั้งนะครับนี่เป็นโอกาสรองสุดท้ายโอกาสที่5เธอเลือกกระโดดไกลเพราะเธอไม่ชอบวิ่งนานและอยากเป็นนักกรีฑาผ่านนะแต่ว่าระยะเนี่ยอาจจะไม่ถึง 6.5 นะครับถ้าดูจากรอยตกเมื่อสักครู่วัดรอยตกจากหลังสุดนะครับคือเฉียดน่าจะถึง 6.5 แล้วเรียกว่าเหยียบบอร์ดขาวพอดีเลยนะครับจุดเหยียบเนี่ยเพอร์เฟกต์มากดูระยะจะได้เท่าไหร่อาจจะเฉียด 6.5 นะครับ 6.45 ครับดีกว่าเดิมมาจุด001นะครับอันดับอยู่เท่าเดิมครับอันดับ5วิ่งทวนลมนิดนึงนะครับแต่ลมแทบจะไม่มีผลอะไรเลยลมอ่อนมากเหลือโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวนะครับมาเรียนาตาเลียลอนด้าสถิติที่เขาจะไม่รับรองก็คือสถิติการกระโดดที่มีลมช่วยเกิน2เมตรต่อวินาทีครับถ้าลมบวกมีค่าเกิน 2.0 จะไม่รับรองสถิติซูเซี่ยหลิงครับครั้งที่4ไกลที่สุด6 เมตรครึ่งน่าจะเฉียด 6.5 เหมือนกันครับในกรีฑาประเภทลู่ตอนนี้วิ่งวิบาก 3,000 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศนะครับที่ได้ยินเสียงระฆังเราไม่ตัดไปเพราะว่าไม่มีนักกีฬาไทยเข้าแข่งขันแต่ว่าเข้ารอบฟาวล์หรือเปล่าเหยียบฟาวล์ครับเหยียบกระดานเกินไปหน่อยนึงผู้นำหลังจากผ่านไปครึ่งทางนี่เป็นนักกีฬาจากญี่ปุ่นนะครับวิ่งวิบาก 3,000 เมตร
ฟาวล์นะครับไปโดนเขตที่ถือว่าผิดกติกาไม่ถูกวัดระยะนะครับวัสดุตรงนั้นที่เห็นขอบสีแดงเนี่ยคล้ายๆกับดินน้ำมันนะลูมินเจจากจีนครับสถิติดีที่สุด6 เมตรครึ่งสาววัย27 ปีครับสูง174 เซนติเมตรใช้ได้เลยครับผ่านนะครับรอดูสถิติวิ่ง 3,000 เมตรชายนี่ได้ผู้ชนะแล้วนะครับจาก 2,000 เมตรแรกนี่ผู้นำเป็นญี่ปุ่นนะฮะคาซึยะชิโยชิริแต่ว่าผู้ชนะเป็นอิหร่านนะครับแล้วทำลายสถิติเอเชียนเกมส์ด้วยน้องชายเป็นนักกระโดดสูงนะครับระดับแนวหน้าของจีนด้วยตระกูลนักกีฬาครับลูมินเจสถิติได้ 6.32 ไม่ดีกว่าครั้งแรกนะครับยังอยู่อันดับ 4 ยังไม่ติดเหรียญนะครับและเหลือโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวนักกีฬาจากอินเดียครับเนน่าวารกิลซึ่งสถิติก่อนหน้านี้อยู่ที่2นะครับ 6.51 นะครับอายุ 28 ปีครับสูง167 เซนติเมตรน้ำหนัก 67 กิโลกรัมแข็งแรงมากครับตัวตันจริงอดีตรองแชมป์เอเชียนะครับในการแข่งขันปีที่แล้วได้ที่10การแข่งขันกีฬาเครือจักรภพหรือว่า Commonwealth Games นีน่าวารคิลไกลครับแต่ระยะจะเกิน 6.5 หรือเปล่าได้วัดระยะนะครับผ่านธงขาวดูภาพช้าโอ้โหเกือบจะน่าจะมีโอกาสถึง 6.5 เหมือนกันแต่ของเก่าเธอ 6.51 ใช่ได้ 6.46 ไม่ถึงนะครับก็ยังยึดสถิติในครั้งที่ 4เอาละครับผู้นำฮะบุยทิทุเทาครั้งที่ 5โอ้โหดูครับสถิติผ่านนะครับเธอเคยกระโดด 6.68 นะครับได้แชมป์เอเชียปีที่แล้วแล้วก็ของเหรียญเงินจากการแข่งขันที่อินชอน4 ปีก่อนเวียดนามนี่เคยได้เหรียญทองในการแข่งขันเอเชียนเกมส์มา3 เหรียญนะครับและตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะเพิ่มเป็นเหรียญที่ 4 เหมือนกันนะจากบุยที่ทูเทาเวียดนามช่วงหลังกรีฑาเขาดีขึ้นมากๆเลยนะครับใช่ครับพัฒนาก้าวขึ้นมาเรียกว่าในระดับอาเซียนเนี่ยถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับโดยเฉพาะซีเกมส์เมื่อปีที่แล้วคิมมินจีครับจากเกาหลีใต้กระโดดครั้งสุดท้ายครั้งก่อนหน้านี้เป็น personal best ดีที่สุดในการแข่งขันของเธอเลยนะครับดูสถิติของคิมมินจีนะครับสถิติล่าสุดนี้ทำ personal best ไปแล้วแต่ดูครั้งนี้ไม่ผ่านนะฟาวครับไม่ดูวัดระยะนะครับเหยียบเกินครับเกินไปเยอะด้วยวิ่งวิบาก 3,000 เมตรชาย
เหรียญทองพร้อมกับสถิติใหม่เป็นนักกีฬาจากอิหร่านนะครับเคฮานี่8 นาที 22.79 วินาทีเหรียญเงินเป็นกาตาร์เหรียญทองแดงญี่ปุ่นครับรายการนั้นไม่มีนักกรีฑาไทยเข้าแข่งขันนะครับตอนนี้คิมมินจีกระโดดครบหมดแล้วนะครับ6 ครั้งสถิติสูงสุดทำได้ 6.27 เมตรนะครับตอนนี้คืออยู่อันดับที่ 6 นะครับมากกว่าปริญญาเฉื่อยมาเริงอยู่ 0.01 เมตรนะครับรอกระโดดอยู่ครับนักกีฬาจากเวียดนามเหยียนทิทุกใหม่ตอนนี้อยู่อันดับ 8 นะครับเหยียนทิทุกใหม่สถิติสูงสุดคือ 6.18 กระโดดครั้งสุดท้ายนะครับไม่ดีครับอาจจะเฉียด6นิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวใกล้ถึงปริญญาของไทยกับการกระโดดครั้งสุดท้ายนะครับผ่านนะครับแกปเหลือแค่3 เซนติเมตรแต่ว่าสถิติดูแล้วไม่ถึงกับดีมากสถิติครั้งสุดท้ายได้ 6.19 ก็ถือว่าดีที่สุดนะครับดีกว่าทุกครั้งใช่ครับแต่ก็ดีกว่าครั้งแรกแค่เซนเดียวใช่แค่ 0.01 เมตรเท่านั้น คุยกับเพื่อนนะมาแล้วครับปริญญาเฉื่อยมาเริงดีที่สุดนี่6 เมตร 26 เซนติเมตรนะครับครั้งสุดท้ายเลยครับสาวจากจังหวัดอุดรธานีครับคนอุดรส่งใจเชียร์กันหน่อยครับแฮชแท็กไทยเชียร์ไทยถ้าได้เหรียญนี่ต้องกระโดดให้ได้มากกว่า 6.5 นะครับทำดีแล้วครับแต่ว่าฟาวครับก็จบสถิติไว้ที่ 6.26 เมตรนะครับปริญญาเฉื่อยมาเริงอันดับ 7 นะครับวาเลรี่โอบิโก้โค้ชก็คงจะต้องซ้อมกับปริญญาต่อไปแล้วครับในอนาคตเพื่อพัฒนาศักยภาพของสาวอุดรธานีคนนี้ยิ่งขึ้นไปครับก็ถือว่าทำได้ดีครับมันไม่ง่ายอยู่แล้วการแข่งขันระดับเอเชียนเกมส์สนาม GBK นะครับหรือว่าเสนายันเก่าสนามที่ใช้ในพิธีเปิดแล้วก็ใช้การแข่งขันกรีฑาด้วยแล้ววันที่ 2 กันยายนเอเชียนเกมส์จะจบที่นี่ครับพิธีปิดการแข่งขัน3-4-9 นักกีฬาเจ้าถิ่นมาเรียนาตาเลียลอนดาโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับกับการป้องกันแชมป์จากอินชอน4 ปีที่แล้วต้องให้ได้มากกว่า 6.55 นะครับแต่ดูแล้วรอลุ้นนะฮะสถิติผ่านนะครับแต่ระยะจะได้เท่าไหร่4 ปีที่แล้วเธอได้เหรียญทองเนี่ยกระโดดได้ 6.55 เมตรนะครับเท่ากับที่บุยที่ทูเทาทำได้ในวันนี้ช่องว่างนี่ห่าง12 เซนติเมตรนะครับแต่สถิติเนี่ยจะดีกว่าเดิมหรือเปล่าทำเต็มที่แล้วครับแล้วก็ได้ 6.33 ในครั้งสุดท้ายนะครับครั้งนี้ไม่ได้เหรียญนะครับน่าเสียดายเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาชมการแข่งขันมวยสากลกันครับและ
แขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาฟิชเจอริ่งกับ2หน้ากากฝากความคิดของฉันเอาไว้อยู่ในเธอเพิ่งมาเลยนะผมไม่รู้ว่าเขาคือใครมาก่อน เสียงเขาบังคับได้ตามใจจริงๆนะฮะนี่คือมืออาชีพจริงๆและคนที่ได้เป็นแชมป์ของจังเกิลวอลคือหน้ากาก ร่วมลุ้นไปพร้อมกันพฤหัสบดีที่ 30 สิงหาคมนี้20:05 นาทีเป็นต้นไป ความสนุกของจำปวดหน้าจอสัปดาห์นี้ เสด็จพ่อสีแง่แก่เลือดแต่เสด็จแม่ที่รักใครค่ะ อุ้มชูมาแต่เยาว์สรรหาให้เราทุกสิ่งไปค่ะ แต่ลูกอยากอยู่กับแม่เอ๊ะ กูร้องอะไร วันอาทิตย์ที่ 2 กันยายนเวลาดี 4 โมงเย็น โอ้ยเป็นแฟนบอกกัดกี่ปีเนี่ยปีที่3แล้วครับ3 ปีนะ แต่งเมื่อไหร่ลุยกันไปก่อนพี่ลุยกันไปก่อนอยากเป็นวัยรุ่นกันอยู่ยังไม่อยากแก่ ไม่อย่าใช้วิธีเหมือนแจ๊ด ทำไมแจ๊ดชกให้จุกแล้วก็พาหนีเลย ต่อยท้องลากเลย ไอ้แจงเป็นคนต่อยไอ้แจ๊ด เขาโดน แต่ลากแจ๊ดพูดเลย เจอกันวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่ง ไอ้นี่นะมันบิดเป็นนาทีเนี่ยเขาเรียกบิดพายุทะลุฟ้า ไอ้แจ๊ครถไฟมึงนี่มันสุดยอดต้องทำโลกทำหม้อกันเลยที่การแม่มึงจะได้ภูมิใจเฮียเสือกไปจี้ปมมัน น้องนาจะโกหกแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้โดนกูลากมาแฉแน่เชี่ยตายเปล่าไม่รู้ แต่มันเยี่ยวแตกเลยอะสัตว์เอ้ย ปวดก็น่าจะแวะเยี่ยวมาก่อนไบแมนสักกรินตูดหมึก 20 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ Victory BNK48 สัปดาห์นี้พบกับเรื่องสุดหลอนจากประสบการณ์จริง แล้วเราก็แบบหันไปมองตรงกำแพง เฮ้ย เห็นเงาใครอ่ะ เราก็เลยเล่นโยกตัว แต่เงาอ่ะมันไม่โยกตามหนู และภารกิจท้าทายความมืด จ้องมองที่กระจกและเช็ดหน้าครับ ห้ามพลาด นัดเพื่อนมาให้ครบ พบนักร้องหนุ่มเสียงนุ่ม แหนมรณเดช เมื่อไรก็เจอเป็นส่วนหนึ่งในทุกนาทีต่อจากนี้ที่อยู่ตรงนี้ รอคอยซุปตาคนนี้มานานเหลือเกินคุณคุณชอบเพลงนี้อยากกินแหนมคุณเขาเจอแต่แหนมตุ้มจิ๋วนะครับผมวันนี้เจอแหนมแบบเต็มๆเลยครับใหญ่ด้วยครับนั่นเลยตอนนี้ ใหญ่ไม่กลัวใหญ่ไม่กลัวกลัวเปรี้ยว หาพร้อมกันหน้าทีวีพุธนี้ 20:05 นาที วันเด็กเนี่ยเขาให้ไปดูรถถัง แต่วันหลังเนี่ยให้พาไปดูรถพี่ครับ เข้าพรรษาให้ไปไหว้พระเพราะเราคบกับพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปไหว้แม่ลูก การต่อสู้ที่จะมาช่วงชิงความเป็นหนึ่งในสงครามจังเกิลวอร์รอบไฟนอลกับการฟาดฟัน วันนี้กระต่ายป่ากลับบ้านไงครับแหมปากดี เชื่อเฉือน ถ้าร้อนกันมากเรื่องเลี้ยงลูกกับทีหลังโทรมายืมกูตรงๆก็ได้ไม่ต้องมาแข่งให้เหนื่อยรู้ปะ ทุ่มสุดตัว ที่จะรัก และแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาฟิชเจอริ่งกับ2หน้ากาก ฝากความคิดของฉันเอาไว้อยู่ในเธอเพิ่งมาเลยนะผมไม่รู้ว่าเขาคือใครมาก่อน เสียงเขาบังคับได้ตามใจจริงๆนะฮะนี่คือมืออาชีพจริงๆ และคนที่ได้เป็นแชมป์ของจังเกิลวอลคือหน้ากาก ร่วมลุ้นไปพร้อมกันพฤหัสบดีที่ 30 สิงหาคมนี้20:05 นาทีเป็นต้นไป ความสนุกของจำปวดหน้าจอสัปดาห์นี้ เสด็จพ่อสีแง่แก่เลือดแต่เสด็จแม่ที่รักใครค่ะ อุ้มชูมาแต่เยาว์สรรหา
And Samba is another one, creating headlines for all the right reasons. Takatoshi Abe, World Junior Silver back in 2010. On paper, he was the second best in the race. He bravely gave chase to Samba, and in the end, he ran out of steam a little bit in the last 50 metres, which explains why he's ended up with the bronze instead of the silver. A fine talent, semi-finalist at last year's World Champs. A great medal to add to his growing collection. Abe of Japan takes the bronze. What a great run Darun Asame had in the semi-finals to qualify with 49.55, and in the final to come through. He was fourth by quite some distance with 100 metres to go. He charged through the field and beat all but one. That's an excellent medal, a great effort, and he's taken a big chunk off his lifetime best. A really good platform for the future for him. Well, no disrespect to Abe or Asame of India. This race and this event here in Jakarta was about one man and one man only. Abdurrahman Samba, fastest man in the world this year, the second fastest 400 hurdler in history. And he delivered the performance we were expecting. Undefeated in 7 races coming into this meet. It's now 8. And he's also run 8 times inside 48 seconds, including here for the gold with 47.66. What a moment for him and for Kata. And I do think at some stage very soon, he will become the world record holder. Congratulations to all our medalists. Samba reigns supreme here in Jakarta. The athletics world holds its breath to see what this fabulous young talent can produce next. Well, there's still plenty to come this evening, and looking forward to the javelin completion. High jump is still in action. We've got 800-meter heats as well, and plenty of victory ceremonies coming up throughout the evening. We'll see us all the way through to about 9:15 tonight. But Samba, another decisive victory. There have been a few of them this evening in the stadium after some very tight finishes last night, particularly in the 100 metres. So on to the men's javelin. Last two to throw, Louis Quinzhen of China.
Well, he sent that one out just over the 70-meter mark. Got plenty of bulk to put behind the javelin, and as you can see again, the first throw the most effective, and 82-22, keeping him in the silver medal position. Chopra still the throw for India. Is he saving something special for the end of the contest? Well, it would be nice to see it. Opened his account with 83.46, and then it was his third throw that has won him the title here tonight, 88.06. I think there'll be a few cheers in the stadium if he can launch this one over 90 meters. Here he goes. Watch him whack in that left leg. Well, it's got some height and it's got a fabulous amount of distance. But the red flag, the tumble on the line, just putting his fingertips over the line, I feel. What a star of the sport this guy is, Patrick. In that ridiculous event in Doha when three men threw over 90 meters. He threw 87.43. He finishes with gold and he collects a national record along the way. Just missing out on the games record, which still stands at 89.15, and now we move into the 800 meters, 3 heats, and we've got 8 in each heat, only 2 going through by right. There you see the start list. The athletes have had a couple of minutes on the track. We've got 2 athletes in lane 4, as you can see, Dong and Kawamoto. Kawamoto in the Japanese colours. So 7.31, Hethra Akanayaka, Mariasalaga Idame Gedra. That is a mouthful, and we'll know him as Harath as the race goes on. 19-year-old from China in lane 7, Li Junlin. And not quite beaten that 150 barrier, but he's not far outside. Jinsun Johnson. Can he add another medal? Chopra just taking the gold for India in the javelin. There's Matov in 5. And then the 2 men. 850 is Duong for Vietnam. 6 times the Southeast Asian Games champion. It's a slightly tougher job he's got in hand here. And Kawamoto, who starts in lane 4 alongside him. We saw him run a 1:49 in Rio back in 2016. Kataz Harani, who was the bronze medalist in this event in 2014, but only because gold, silver and bronze were all disqualified. More of that later. Silver in the Southeast Asian Games for Villog with a 1:49.91, so keep half an eye on him. Saisikan for Mongolia on the inside. Now, he's going to struggle to match the rest of the field, I fear. So the men's first heat of the 800 meters. And they're underway at the first time of asking 9 in this heat, obviously, with 4 runners squeezed into lane 4, but it's had no effect. Dong has taken the lead over Kawamoto. And a fairly even start as they break. 4.68, that is Kawamoto now just winding it up, settling into his rhythm. 7.31 is Harath. And the South Asian Games champion, Kawamoto, looking very, very relaxed at the moment. We'll keep an eye on the clock as they
go through the turn. Struggling at the back as expected. Azia Khan from Mongolia, 30-year-old. He's got a PB of 51.22. I'm not sure he's going to manage that tonight. 53.22 on the first lap, and it's been Kawamoto all the way. Now, if he can produce a PB tonight, that would be sensational. 1:45.75, and the fact that he's got the rest of the field with him, I think, suggesting that we're not going to see anything like that. And suddenly on the outside he's got company. Hirana has gone through 7:04, and he's eyeing the screen up above him, knows exactly what he's got to do. Sitting on his shoulder from India is Johnson. 7:31 is Harath, just out of the automatic qualifying positions, but Harath digging deep, trying to get into the first two, and he might just achieve that. But he's running out of tartan, and just another 5 meters he might have made it. 1:47.39, the winning time in that first heat of the 800 meters. Jinson Johnson looked very composed. Kawamoto fading in the closing stages, having started well. And Hirana from Qatar, very solid performance from him. Can he go a stage further and add another medal to the one he won 4 years ago, taking the bronze last time round, and also made the final of the Diamond League in Doha this year. He's had a couple of good races. Really good run by the Indian there, Patrick. I thought Johnson ran very, very sensibly. He's got this under control. Hiraini is eyeballs out at this stage. Excellent running by Herath as well to try and get himself in the mix. This is brutal qualification for the final. It's only 2+2 across the 3 semi-finals. We've seen some gentle qualification moving through to the semis, but this is cutthroat racing over 2 laps. And Herath, the Sri Lankan, will have to wait to see whether 1:47.54 will be good enough to go through as a fastest loser. The Indians are having an excellent games here in Jakarta. Johnson is a silver and bronze medalist in the Asian Championships, 1:45.65 national record this year. That was excellent. He looks really composed and has an excellent tactical racing brain, which is vital when it comes to 800 meters. So confirmation of that first heat, and make a note of the time, 1:47.39. Perhaps the 1:47.54 is more important because only 2 lucky losers from the 3 heats, and the Kawamoto on 1:48.07. And these men all run out of the 800 meters in the heats. 4 years to wait before the next Asian Games. Some will be here, some won't. That's why the Asian Games titles mean so much more than the Asian Championship. 1 year in 4, you have to get it right. Well, Tai-Tu Chiao Bui certainly got it right. 6:55 in the first round. Varakil took the silver. Zhu beats her compatriot Liu by virtue of her second best jump, being better than that of Liu's. Very, very tight for gold, silver and bronze. Only 5 centimetres separating the top 4. Well, the men's javelin has concluded as well. And Neeraj Chopra of India with a solid throw of 88.06, which came in the 3rd round. He came close in the 5th round as well with an 86.36. But Liu of China having to settle for the silver. Nadeem of Pakistan taking the bronze. He'll be delighted with that. 80.75 his throw, some 30 centimetres clear of Ma Kun of China, who finished in 4th. A great high jump competition. Really high standard. Ghazal of Syria got a bronze in the World Championships last year. Watch out for Toby as well of Japan.
World Junior bronze a few years ago. Wang of China, 6th in the world indoors earlier this year. And Hsiang, Asian silver medalist 3 years ago. Some very, very good men in this competition. Most notably, Ghazal. Clean card so far. 7th in the Olympic Games 2 years ago. He was only 6th in the Asian Games 4 years ago, but he's so much better than that now. Leading Asian competing in the world this year. Barshim, of course, has gone higher, but he twisted his ankle. So, a little bit to ponder there for Ghazal. Well, that was his first effort at 2:28 and his first failure of the night. Expecting Takahashi Ito to be the next to jump. He had one failure at 2:20. Knocked out in qualifying in Rio. Jumped 2:30 in Kawasaki last year. The bar now set just 2 centimeters below that height. So a real test for Naoto Tobe. Well, we thought it was going to be one of the Japanese. Made 2:15 look easy, and no mistakes at 2:20. He's in really good form, Patrick. He jumped 2:32 in July. He will really fancy he can take this title. Be a big step if he clears this. Not quite. He was close. Well, just hearing that Ito passed at 2:28. That's a bold move. So many tactics involved in the high jump, and with both Toby and Ghazal failing at 2:28, makes for an interesting situation. Hamdi is next. Had a bit of trouble at 2:20. One failure at 2:15, 2 failures at 2:20. This is a big ask. Well, he's frustrated, but not really close enough. And well, he's on now to the second heat of the men's 800 meters. These very competitive heats, only 2 guaranteed a place in the final. Abraham Rotic, arguably the man to watch in this one, disqualified in that crazy final 4 years ago. Watch out as well for Muradi, 4th in the Asian Indoor Championships earlier this year. On the outside, Woo Jae-won of Korea, yet to go inside 150. This could be significantly faster. Amir Muradi, 28 years of age, semi-finalist in the World Youth a few years ago. Galaradine of Mongolia, he's a 68-minute half marathon runner. Takamuri Murashima, 3:44 1500 meter runner. His compatriots in a fastest loser spot at the moment. Eitedi of Timor-Leste. What an intimidating prospect, standing next to Abraham Rotic. 1:46.05, his season's best, but he has gone 1:43 at his very best. Dazolamanov of Kyrgyzstan. 1:52 is PB. Pelamonia of Indonesia. Competed in the SEA Games last year, but this is a massive step up in class for him. And Saud of the United Arab Emirates on the inside in 1. Rotic in 4 will be the favourite for this one. Murashima is in good form. He's in 5, and Muradi of Iran is in lane 7. Second semi-final of the men's 800 metres. Remember, only the first 2 are guaranteed a place in the final
They will need to be pinned sharp. And it looks to me as though Abraham Rotic, that lovely, long, effortless-looking stride from the Bahraini, has gone to the front and decided to make this pace quite honest. And there's a little bit of bumping and barging going on there. It was the Japanese athlete Murashima who clashed shoulders with, I think, the Iranian on his way inside. Well, a little rush of adrenaline for Pelamonia, the Indonesian. He's in second place at the moment, but he's operating way faster than he's ever run before. So he might begin to tire, you suspect, on the second lap. So too for Golomazanov of Kyrgyzstan, who now leads. And Rotic just needs to make sure he doesn't end up getting boxed here. Murashima's in third for Japan. The Iranian, Muradi, in fourth place. What a run this is for the Kyrgyzstan athlete. He's never run inside 150 before, and he's decided to go eyeballs out here. Now we see Muradi of Iran coming into the mix. Murashima's just beginning to go backwards. He's really tiring here. What a run by the man from Kyrgyzstan. Now he begins to rock and roll. Muradi's coming up onto the shoulder of Rotic. Rotic is already jogging. You can tell he's looking at the big screen. These two are miles clear of the rest. Good recovery here from Murashima. He's trying to do everything he can to get a fastest loser spot. Rotic from Muradi. Murashima recovers after wobbling a little bit down the back straight. 1:48.24. And I'm not sure that's going to be enough for Murashima to go through as a fastest loser. But as for Rotic and for Muradi, very impressive, very comfortable qualifying. They needed to be under 1:48.07 to have a chance of going through, so only two qualifiers from that second heat. And the winning time, 1:48.24, about 0.9 of a second slower than Jinson Johnson did in the first heat. And there you see Rotic's time confirmed. That will be an interesting battle, as you said, Rob. Look very easy. Very easy. Look here, Patrick. He's already in cruise control with about 100 metres to go. We are talking about a guy who, at his best, has run 1:43, although he hasn't been in that kind of shape in the last couple of years. And good running there from Muradi as well, of Iran, to make sure he gets through. It'll be a great final, and we haven't even seen the third semi-final yet. Well, despite Murashima's efforts, a 1:48.86, some 0.8 of a second outside a potential lucky loser's spot. He needed to start that burst of speed 10-15 meters earlier, and then he might have made it, but he might not have been able to carry that across the line. Rotic, I was going to say hardly breaking sweat. He didn't break sweat, and it is very, very humid. Been up around 34 degrees outside the stadium, a little bit hotter inside as we see the confirmed qualification. Muradi is through as well as Rotic, but only two going through from that second heat. And we have one more still to come as we go back to the high jump. Wang is the last of the athletes to take his opening attempt at 2:28. Remember, he is in really good form this year. 2:32 at Prefontaine. Yep, that was classy, wasn't it? And his demeanour on the mat tells you he believes there's a lot more where that came from. He just missed a medal at the last Asian Games. I think he might fancy his name in the history books here. That was an excellent clearance. In the absence of Mutas Essa Barshim, who is injured after twisting his ankle, this is a massive opportunity for the men assembled here. Second attempt for Wu at the 2:28, having gone clean at 2:15 and 2:20.
Oh, that's a fantastic effort. He must have taken his run-up spot back a fraction, took off a long way from the bar, but floated over that one, a little scrape with his backside. But fantastic effort from Wu to see him clear at 2:28. Well, the third track final this evening was the women's 3,000-metre steeplechase. It was a demonstration of excellence from the favourite, who was not to be denied what seemed to be an effortless gold medal. Great celebrations with the coach. There's obviously a lot more where that came from Winfried Jarvi. She has run 9:10. That was in Monaco behind Chep Koech, who set that unbelievable world record of 8:44. But you can only beat who's assembled, and it was a superb performance. Well, it's turned out to be an excellent night for Vietnamese athletics, with great heroics in the long jump. And they got a bronze in this event with Thi Onay Nguyen, Asian junior champion 4 years ago. SEA Games gold last year in Malaysia, won the 15 and the 5,000. And she battled really well, very aggressive on that last lap. The battle for gold was happening between Sudha Singh of India and Winfried Jarvi, the Bahraini. But Nguyen denied some classy Chinese athletes an opportunity to stand on the podium. Excellent moment for the Vietnamese, who has a habit of producing her best exactly when she needs it. Sudha Singh taking the silver medal in the women's 3,000 steeplechase, and she stuck to the task much longer than many thought she would. A really gutsy performance and a well-deserved silver medal from her. But it really was just a question of time as to when Winfried Jarvi would pull clear. 9:40.03, the time for Singh in silver medal position. 3.8 clear of Nguyen behind her, but some way off the mark set by Winfried Jarvi. Winfried Jarvi was the class act in this field, and she delivered in style. She's the third fastest junior in history. Not too far away from the podium in the World Championship last year, finished 8th. How much closer can she get to 9 minutes? Well, we may find out. There's a little bit left in this season. And she finishes her time here in Jakarta with a major title. She's the Asian Games champion. And what a meet it's turning out to be for Bahrain in terms of the athletics. We're getting used to hearing this national anthem, and we're about to hear it again. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Bahrain. It's an event still in its infancy. Jarvi is the third Asian Games steeplechase champion. Sudha Singh on the left with the silver was the first back in 2010. Jarvi has some improvements to come with her technique. When she makes those, who knows, maybe she will be one of the next women
to dip under that magic 9-minute barrier. Well, don't go away wherever you're watching this in the world. Confirmation once again, Järvi is the champion. We've got this great high jump competition going on and the last semi-final of the men's 800 to come. Third attempt at 2:28. And you don't need telling that is the final attempt for Ghazal. He looks so comfortable at 2:20. He has to convince himself that he's going to clear this. Here we go. Well, there certainly wasn't as much spring in his legs as he came into the in-run. And we go back to Tobei of Japan, who is in the same situation, 2 failures at 2:28. That was very, very close. But the bar comes down, and another one to go out at 2:28. Hamdi. Identical situation. He had failures at 2:15 and 2 at 2:20. Can he clear at the third time of asking? A lot of jumping, and there was no life in those legs either. Nowhere near. Well, 2:28 claiming a lot of the high jumpers. Andawa of Malaysia in the same position. What's he got to give? Well, that was a much better attempt, a more lively attempt as he came in, but a couple of centimetres. Let's have a look, just see how far he was out. Gets the hip hitch. So Ghazal guaranteed the bronze, having had no failures up to 2:28. And 2 men left in at 2 meters 30. And Wu is going to be the first to attempt this height. Well, he's going for the double. He's the Asian champion, the youngster. World Junior bronze a few years ago. Ghazal will be devastated that he wasn't able to clear 2:28. He's been this region's outstanding performer outside of Mutaz Essabarshim. He is on the podium, the Syrian, sharing that with Tobei, both of them with identical cards. So he's taken some major scalps, Wu. Can he give himself a chance of the title here? No, not on that occasion. Guaranteed a place on the podium, but which colour? Wang is leading at the moment. Remember, he jumped 2:32 in Prefontaine at the Diamond League, and the ease with which he went over 2:28 and the facial reaction he gave us afterwards tells you he is very, very confident. Just missed the medals 4 years ago, finishing 4th. Finished 11th in the World Championships, which was certainly not the highlight of his career. This may well be if he wins this title. And he's over. Absolutely beautiful, great judgment and a little wink. Wang Yu sails over 2:30, and the pressure really now on Wu of Korea Republic. Well, Patrick Wu would have to equal his PB to at least stay in the mix here. But that was fantastic from Wang. He has cleared 2:30 before. He needs to again. Massive pressure.
Well, there you see the card for Wu. As you can see, he's put the bar up to 232 by necessity, really. If he wants to snatch the gold away from Wang Yu, he's got to clear 232 and hope that Wang fails to do so. This would be a lifetime best. He has never gone this high before. A long way short, but you can't fault his bravery, Patrick, from deciding to really go for it. He knows he's already taken some big scalps and finished ahead of some fine performing men this year, but it is looking at this stage as though it is Wang who is going to take the gold, but he still has a couple of chances. This would hurt, wouldn't it? Well, I think this would be decisive if his clearance at 230 wasn't. I thought Wu was close enough to 232 to warrant some attention on his third and final attempt. Wang Yu has made it look very easy so far. No, missed that one altogether. At 6'3", the bar is still almost half a metre above his head. It's astonishing. So the final heat of the men's 800 metres. Just a reminder, 2 to go through, and the 2 lucky losers. Currently, the slowest of the lucky losers is Kawamoto of Japan, 1:48.07. Worth looking and keeping an eye on 418 in lane 1. We'll start on the outside. This is Yaprajan of Thailand. He's only 5'5". 3 medals at the Southeast Games. Mayuf heats in the Asian Championships last year, didn't get through to the final. Miku for Bahrain. Are we going to see more success for Bahrain? He's got a PB of under 147. Abdallah from Qatar, 147.81 in Rio. That might be quick enough to see him through. Ahmad Aliyev weighing in at 72 kilos. He's about 8 kilos heavier than the next heaviest in the heat. Manjit, 4 times Asian Championships. And from Indonesia, Budiman Holly, another member of the armed forces. And a salute from Kumal, giving away the fact that he is also serving. And on the inside, in lane 1, Hashim, 25-year-old from Iraq, and a PB of 1:46.22, which is very respectable. So the last of the 800-meter heats. And they're underway. 2 athletes in lane 3. We've had 9 athletes in each heat. It hasn't proved problematic at any stage. And a good break from Hashim on the inside. Expecting to see him go under 1:48. If he does so, surely he's going to finish in the first 2. Looking very composed at the moment. He is in control. 6'9" coming up to challenge that authority is Abdallah of Qatar. 4 years he's been on the national team now, and also run close to the 1:46 mark this season.
coming down to take the bell, and as they do so, the tall figure of Kumal makes his move. The Nepalese runner. Was that a bold move? Does he believe he can make the top two? He's got a beautiful stride at the moment, looking very, very comfortable. And it's 6-9-4. Abdallah of Qatar, who is just starting to stamp his authority on this one. He's making everyone else race. The facial expression of Kamal in second place has changed since the pace has picked up, and Hashim still sitting in third place. He was the man who went to the lead in the early stages. Round the final bend now, and it's still 6-9-4. Abdallah, who's opening up those legs. He's opened up a gap of some 4-5 metres, and that's a very good move indeed. 4-1-8, Hashim, who we picked out early on, just being denied in the closing stages as Manjit comes through. But a very, very good run indeed. Abdallah looking comfortable. 1:48.25, just a 100th of a second outside the time set by Rotic in the second heat. Well, Patrick, a big moment in that race. Miku decided to stop just when they went round with about 300 to go. At the bell, he got a little nudge. Now, he may have had a problem anyway, but the Bahraini, 6-9-4 Abdallah ran well, but the Bahraini was in a good position at the bell. He got a shove. I'm not sure whether it was more a case of a sulking scenario or whether he was injured, but he's a big performer. He was 6th in the 50 last year at the World Championships, a 3:34 man. He's run 3:31 in Paris. But we'll come back to that. But Miku of Bahrain was nowhere to be seen round the home straight, and that's why he pulled out. But what a performance there from Abdallah. And a really good bit of acceleration from Sinj Manjit of India, just moving up in a second place. And a good thing too, because only 2 qualifiers going through from this third heat, and with the winning time at 1:48.25, even that wouldn't have made a lucky loser slot. So Harath goes through from heat 1, Kawamoto goes through from heat 1 as well. So 4 qualifiers from that first heat, which was won by Jinson Johnson in some style. And I think the Indian now has to be a hot favourite with the form we've seen so far. Now, are we going to see what happened at the bell? This is Abdallah coming into the finish. Well, the three semi-final winners, I don't think we can discount Abraham Rotic. Now watch, Miku gets a little shove. There it is. I'm talking about the man who's now in 4th place. He then starts a little bit of a limp. And at this stage, he looks over and decides he's had enough. I wonder whether it may have been more a case that he was sulking. I'm talking about the man 134. There's the little nudge with 377. That's Holler of Indonesia. He gives a little grimace. That is a real shame for him because he's in 331 shape, the former Moroccan. And Bahrain have had some fantastic performances, but that was not one of the big moments for them. So the result of that third heat, as we know, Abdallah and Singh the only 2 to go through. 1:48.25 the winning time, slowest heat of all. We'll give you the qualifiers in just a moment. We know Johnson is through, we know Rotic is through, and of course from that final heat, Abdallah looking very solid indeed. Johnson with the fastest time, 1:47.39. Hirana, who was also in that first heat, 1:47.45, and the 2 lucky losers with the lowercase q opposite their name, both coming from heat 1 as well. Should be a cracking final. Final attempt for Sang-Yok Woo, and he's at 2:32. Had to move it up from 2:30 to have a chance of taking the goal. Well, a
fabulous effort, and it's been a good sequence of jumps, but you can see from his body language, he came here for gold. That was always going to be difficult. Very esteemed company in the high jump pit, but an exciting high jumper nonetheless. So Wu having to bow to the superior spring of Wang Yu. But I think he will have some consolation, Patrick, that he's beaten some big names, including Ghazal and Tobey and Eto, the two Japanese men, finishing a little way down. Tobey shares the bronze with Ghazal, but Eto misses out. There's Wang just congratulating Wu, or commiserating. It's Wang who's taken gold, and he was as cool as you like. Failed at 2:32 at the first attempt. The job is done. Well, he's put the bar up to 2:34, and the games record stands at 2:35. I'm not quite sure why he didn't go one further. The Asian record at 2:43 is a long way from that. Sotomayor, of course, at 2:45. I think the reason he's gone for this is that if the notes are correct, and I think they are, 2:33 is his current PB. So this would round off a fabulous evening in perfect style for him. Well, we saw his first attempt at 2:32, and that was not convincing. So it was always going to be unlikely, but he's had a crack at 2:34 and failed. But it doesn't matter. He is the Asian Games champion for 2018. So many men fell at 2:28. We did go from 2:20 all the way up to 2:28, and it took some big names. Wang was not one of them. And in fact, there were only two men who went clear, Wang and Wu. Ghazal and Tobey with identical cards in the bronze medal position. Both went clear at 2:15 and 2:20, and they both failed at 2:28. So the results of the high jump. Wang takes gold, another one for China. China, incidentally, streaks ahead in the overall medal table at the Asian Games, almost twice as many gold medals as any other nation. Japan sitting in second place at the moment. Good win there for Wang in the absence of Muta Essa Barshim, who we really hope will recover from his injuries for next year's World Championship. Well, we've had some brilliant field event action this evening, Patrick, and that women's long jump was pretty dramatic. I think there was only 5 centimetres separating the top 4. Bronze was decided on countback. That's how tight it was. Thi Thu Thao Bui of Vietnam, the gold medalist here tonight, and the celebrations came after Varadkar failed to improve on her best jump. Council member and India Olympics Association Vice President, accompanied by Hong Kong Fin Deputy Chef de Mission. Bronze medal representing China, Su Xiaoling. A longest jump of 6 meters 50. Another centimetre and the silver would have been hers. Her 4th jump, the best of the night. She had a good jump in 5, but just over the
top of the board, and hence a no jump, and then a 6:39 to round off her sequence. But 6:50, her best. Representing India, Varakil Nina. Nina Varakil for India. It's been a successful night in the stadium for India so far. 6:51. She actually had 2 jumps at 6:50 as well. So a very, very consistent sequence. She went 51, 50, 46, 50. But falling just short of tonight's gold medalist. And the Asian Games champion, representing Vietnam, Bui Thi Thao Thao. Bui Thi Thao Thao. 6:55 to take the women's long jump title. And she put that one down on the very first jump. That's the way to do it. Put the pressure on the rest of the field. Showed great in-run speed. Was tiring a little in the closing stages of the contest. Ladies and gentlemen, please rise for the national And she had 1 or 2 anthem nervous of moments as her 2 closest rivals went over that 6:50 mark. Congratulations to all our medalists. Well, thank you for your company. We still have a couple of medal presentations to come. We're edging towards the halfway stage of the athletics at the 2018 Asian Games, and we've really enjoyed all the drama that's already unfolded. Those 2 100-meter finals were absolutely superb. Siu Bing Chan last night, well inside 10 seconds. Twice he's run 9.91 this season. And he can look forward to the end of the season and maybe having a crack at lowering that record of 9.91, maybe getting into the high 9.8s. And in terms of the future, Rob, tomorrow morning the women's heptathlon gets underway. For the fans of multi-sporters, we've got a whole host of 200-meter heats. That's going to be a very, very competitive event. And in the evening session, the women's pole vault may well be the highlight, the women's javelin as well. And we have the semi-finals of the 200 meters. And in terms of medals, the women and men's 800 meters. We've seen the heats tonight, and both of them look to be promising races. Really good. The 800's always such a fascinating race to watch, and I just got a sneaky feeling Abraham Rotich looked really good. However, so too did Jinson Johnson and Abdallah in the last of the semi-finals. That was brutal qualification. 2+2 across 3 packed semi-finals, but that's exactly what they'll face at the Worlds and the Olympics.
So why not do it here? It's going to be a great race. It's a little cooler, or feels a little cooler this evening than we've had in recent evenings. Not by much, I'll grant you, but a tiny bit less intense in terms of the humidity. Shouldn't play too much of a factor in the 800 meters, but certainly the 10,000s, we've got the 5s still to come. But the 10,000 meter races, both of them, you could see people being blown out the back with the humidity. And that's obviously taking into account that almost all of the entrants were born and raised in a humid atmosphere. This is a hard place to come and race long distance. It really is. Yes, if you're planning your schedule, wherever you're watching in the world, join Patrick and I tomorrow morning, where we have, what is it, Patrick? 11 200-meter heats across the women and the men, as well as the women's heptathlon getting underway. We'll be on air from 9 o'clock in the morning local time here in Indonesia. Around about 12 hours time, just enough for us to have a little kip and do some prep on those 11 200s. The other race I'm really looking forward to this week, Patrick, is the mixed 4x4, which is making its debut in the Olympic Games. The IOC are really keen on mixed team events. So the mixed 4x4 will add some real spice to the athletics program in Tokyo, and will do so here in the Asian Games for the first time. Well, it's coming in a number of sports. I know there were a number of people who thought it was actually the best race at the European Swimming Championships in Glasgow, the mixed relay there. It was sensational, and they allowed the men and women to run on whichever leg they choose, or swim, whichever leg they chose to swim. That made a big difference, because you know, if you put your two guys first, you got a good lead. You make a good point there, Patrick. We're just trying to check whether it's any leg in any order in the mixed relay here. I'm not sure it is, but it'd be great if it was. The majority don't go for that, because I think they feel there's too much opportunity, too much risk of obstruction, and I guess a lot depends on the different speeds that they travel. In the pool, it doesn't make any difference, because each team has its own lane. Yeah, and in athletics, of course, you've got that very jostly changeover position, and potentially different speeds at which people are coming into the changeover. So there's that aspect, but if you want to create an exciting race, let them run where they want to run, and you will see margins of 20-30 seconds being eaten up in the second half of a race. Well, I love the principle. You know, for instance, you might decide, right, you might have one team putting both women out first and another team putting both men out first, and a giant lead which is gradually, slowly and surely whittled down. Yeah, the weaker teams will tend to put their strongest first. The strongest will be bold and put their strongest last. But if you've got someone fast and he's overtaking a group of slow runners, he's got to go the long way round if it's on the bend. So you've got to bear that in mind as well. But it will make an interesting race either way. Our next presentation will be for the men's 3,000 metre steeplechase. We will make sure you don't miss that. We're told that they are just about ready to go, and we can see that they are from our commentary position. It was a celebration down the home straight that even Steve Ovett would have been proud of. Waving to the crowd, the Iranian winner, as soon as he came into the home straight. The celebration had started before he cleared the final barrier, which is always inviting a little bit of trouble. Well, it could be, and I remember the inaugural edition of the World Championships in 1983. The American who was leading, I think his name might have been Graham Marsh. His surname was definitely Marsh. It may have been Graham. He was leading into the last barrier, fell over,
And the reason I remember it, I was cheering on, I know we're neutral here, I was cheering on Colin Reitz of Great Britain, and Reitz was the main beneficiary because he got the bronze. Marsh ended up off the podium, out of the medals, and he was leading heading into that last barrier. So it does happen. They can hit the last barrier. But that didn't happen to the winner of the men's 3,000 metre steeplechase, and he will be looking forward to this. This is the victory ceremony for the men's 3,000 meters steeplechase final. Please welcome the medalists. Well, he was pretty animated when he came down the home straight. Hossein Kehani. This was only a snapshot of what we were treated to. He was waving to the crowd before he went over the last barrier. I'm not sure his dance moves quite match Samba's. Big personality, and he'll be determined to enjoy this presentation. Accompanied by Zeki Anwar, Vice President of Indonesia Athletics Federation. Presentation party have been introduced to the crowd. There's no more action to come, which is why there are so few people here. From a neutral's point of view, it was really pleasing to see the man standing on the right of your picture, holding on to the bronze medal. Kazuya Tsuyoshiri did so much of the front running, and you're used to seeing front runners swept away from a podium position, but he managed to hang on really well, the Japanese national champion. He's only 21. 9th in the World Juniors a few years ago. He's a big talent. He's got an Asian Games bronze medal to add to his list of achievements. Good jump onto the podium there for the Asian Championship silver medalist last year. It's the same 1-2 as we had in that championship, repeated here. Yasser Bagharab used to represent Yemen, switched allegiance last year. Very good 5,000 metre runner as well. Now, we had salutes, we had fist pumps, we had dancing at the finish line. What's he going to treat us to now? The Asian champion, who's now the Asian Games winner. Kissing the podium. I think he put a bit of thought into that one. What a great double. Not only has he followed up his gold at the Asian Championships with gold here at the Asian Games, he has annihilated his own national record by over 10 seconds. A huge PB for Hossein Kehani. He accelerated away over the last 300 metres brilliantly. And not even the youngster Bagharab could do anything about it. And how he will enjoy hearing the national anthem. Hossein Kehani, the new gold medalist for the men's steeplechase. Not only that, he now has the Asian Games record at 82.79. Kehani, a great champion. 8:22. Really good run from him and the other two medalists as well.
One more ceremony to go tonight, waiting for the high jump throws. I think they're coming out, and maybe the javelin throws will get their medals as well this evening. Yes, the javelin boys will be coming out next. Another great moment for the Indians. I'm sure they'll be tuning in for that back home where Neeraj Chopra lives. And I should think there'll be a few sponsorship contracts heading in his direction as well. He looks the part and he's got the talent to match. We will be back with that presentation shortly. Thanks for your continued company. Here is the medal presentation for the men's javelin. A piece of history was created for India here. They're developing a fantastic athletics team across many events. And the young man who is about to receive the gold medal just keeps getting better and better. We are almost ready to go. Middle right of your picture, right on the extreme, you can see the dignitaries and the medal carriers about to come out. Two more presentations to come. We'll round things off with the men in the high jump. But this will be our penultimate presentation. If you are tuning in for this, apparently we're waiting for the flags to be brought into position. Ladies and gentlemen, this Here we go with the medal presentation for the men's javelin. Yet another big victory for Neeraj Chopra, the 20-year-old Indian. And at the moment, he really has got the Midas touch, because every time he offloads the javelin, it turns to gold. World Junior Champion, Asian Champion last year, Commonwealth Champion this year, and now Asian Games Champion. Kept his season going all the way from that great performance at the Commonwealth Games back in April on the Gold Coast. The dignitaries are in position, and we can now begin. Great bronze for Pakistan, Arshad Nadeem, only 8th in the Commonwealth Games on the Gold Coast. But this was a fine performance, 80-75, denying Ma Kun of China the bronze medal. His best effort coming in the 4th round. Nadeem is the Asian Games bronze medalist. The silver going to Louis Quinzen of China. A PB tonight in the stadium. What a moment to do it. And it secured him the silver with a throw of 82-22. And that was his opening effort here this evening. But even then,
He never bettered the eventual winner, Chopra of India. India have taken a bronze and a silver in this event before, but never the gold. They have tonight. What a performance from the winner. No man from his nation has ever lifted this title, but they have now. Neeraj Chopra, all 4 of his valid throws would have been good enough for the victory. That is how emphatic his performance was. Improving his own national record, that was set in Doha, 87.43, 88.06. World Junior Champion, Asian Champion, Commonwealth Champion, now has the Asian Games title to add to his collection. And bearing in mind the haircut, the style and the talent, I would be amazed if a whole host of sponsorship offers are not forthcoming fairly soon. He must be getting used to hearing the Indian national anthem. Just a hint of a tear in the eye of Neeraj Chopra. His winning margin tonight, some 5 meters 84, absolutely massive. Chopra, Louis and Nadeem can start their celebrations. Their Asian Games are over. Well, it's a little disheartening for them that virtually the only people left in the stadium are the officials. And you and I. And any evidence that the javelin contest took place has pretty much gone. I must say, Chopra is not a huge man for a javelin thrower. Most of them come in around the 6'4" mark. But technically very, very good indeed. Carries that in-run speed, transfers it to the spear. And we have one more medal ceremony to go tonight, the high jump, and they've only just completed their action. I guess one or two of them will be happy, Rob, in that they can get home, they can have a lie-in tomorrow, they won't have to come back to the stadium to collect the medal tomorrow. No, I think Wang in particular might be enjoying some of the local hostelries here in Jakarta tonight. He looked absolutely delighted. He's clearly a bit of a character. One last presentation to come, and some great athletics still in prospect on Tuesday, Wednesday and Thursday when we wrap things up here in the GBK Stadium for the organisers to start getting things ready for the closing ceremony. Sorry, say that again. I dropped a pen. Superb, thank you.
Ladies and gentlemen, the victory ceremony for men's high jump. Please welcome the medalists. And so finally the presentation of the medalists for the men's high jump tonight. Another gold medal from China, and Wang Yu looked very, very competent indeed. Went for a PB at the end of the night, sailed over 2:30 without any trouble at all. And at that stage, only one man left in the competition, Wu Zhangyok from Korea Republic. The dignitaries once again, they switch roles this time. Bronze medals representing And Japan. 2 bronze medals presented, both Neto Tobe and Majidin Ghazal of Syria, with the same scorecard tonight, finishing on 2:24. They both failed at 2:28. Ghazal expected by many to take the title here tonight in Jakarta. It did not go his way. You could see the frustration on his face. Toby beaming smiles when he cleared 2:24, but the next height was just a little too far. But a bronze medal to take home to Japan. So 4 nations sharing the honours in the high jump contest. Silver medal representing Korea. Woo Sang-hyuk. Woo Sang-hyuk was perfect up to 2:20. And once he'd cleared 2:28, was then left with no option but to put the bar up to 2:32 to try and take the gold medal away from Wang. A tactic that didn't work on this occasion, but he did produce his best jump of the season, and that is definitely something to be proud of. But the coolest man out there was certainly Wang Yu of China. The Asian Games champion representing China. Wang Yu. 27 last week, Wang Yu. And now he has a gold medal to celebrate as well. 2:30 the eventual height. He had a crack at 2:34, which would have been a PB. But to be honest, didn't really come anywhere close. So China adding to their already massive tally of gold medals at these Asian Games. Doing particularly well in the field events. Hammer, shot put. And now the high jump. Congratulations to all our medalists. Well, the celebrations will continue for Wang. 4 men on the podium, as sometimes does happen with the high jump. What a night. Kemi Adekoye struck gold again in the 400 hurdles. Samba danced his way to victory over the same distance.
Yavi and Kihani dominated the 3,000-metre steeplechase. Chopra's javelin soared to a new national record. In the women's long jump, Bui upgraded silver 4 years ago to gold tonight. And we've just seen Wang on the podium. He rose to the high jump occasion and beat a stacked field. It really has been quite an evening here in Jakarta. So it's been a magnificent 7 tonight, and much of what we've witnessed in the stadium has been genuinely world class. Across the session, you've been listening to Martin Gillingham, Patrick Winterton and myself, Rob Walker. It's been an absolute privilege to be here on day 3 of the athletics at the 18th Asian Games. There is so much more drama to come. Don't dare miss tomorrow. It promises to be another cracker. Good night. AIS Play รวมความบันเทิงคุณภาพเปิดความสนุกทุกที่ทุกเวลาส่งต่อความมั่นใจสู้ไปด้วยกันนะครับ